Pakèk akai untuk pimpin tuboh, beunyak talo hawa nafsu, beunyak meurumpok keubahgiaan dunia dan akhirat. Juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat keupada geutanyoe beusama, nyang mana juga sehat nyoe meurupakan nikmat nyang paleng meuhayeu. Pajan barô jithée lé manusia bahwa nikmat sehat nyoe meuhayeu? Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu mantong muda, iék darah deungon peugah haba ngon rekan-rekan khém-khém 220. Na nyang 250 iék darah, stroke. Gaki tabeuet han tabeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée nyan taneuk jak u blang han ék lé, taneuk jak masjid han ék lé, taikot majlis taklim han ék lé, bahkan tatoh ié, tatoh ék payah jiba teulegom. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karenanya, sehat nyang Allah bri, syukuri, pakèk peule bak ibadah keupada Allah, peukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Meutanyoe teuh udeb siuroe-uroe lagée-lagée, sang-sang até geujok sehat lé Allah, keureuna Allah bri. Lagée atra droe teuh sehat nyan. Meunan cit bumoe teumpat geutanyoe gidong nyoe, sang-sang kon atra Allah peugét, lagée geupeugét lé mak ngon yah teuh. Pakon lôn peugah meunan, teuh keuseuhatan tuboh meungkong batée badan, sapai meubani kayée. Meunyoe tacok céng tatimang teunaga, 3 ton teunaga jih. Tapi lhée neuk aneuëk reunyeun meuseujid han ék jilangkah uroe Jumat. Nyan ban kufur nikmat Allah. Syedara lôn seuiman seuakidah, bék lé neukeubah seumbahyang, leubeh-leubeh seumbahyang Jumat. Lhée goe Jumat meuturot-turot hana tajak, hana keuudoran, seudangkan huköm ka wajéb ateueh geutanyoe, nyan nan tanyoe nyang ka meutuléh bak buku stambuk mukminin, geuli nan nyan lé Allah, geupeuduek bak buku stambuk munafikin, geucap munafék lé Allah. Oleh karena demikian, syedara lôn, sama-sama bék sampai geucap munafék lé Allah, bék lé takeubah-keubah seumbahyang. Akbarul kabair, rayeuk-rayeuk dosa rayeuk, termasuk meninggalkan solat. Nyoe mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Bék tanyoe taudeb lagée binatang udeb. Éh toh pajoh manök sagai. Ibadah mubiôk tan keu Allah. Nyoe bék. Teuma umi-umi nyang ka hadir lôn tanyong sikrek. Nyoe bék sulet umi bah. Karena tutoe tanyoe watée tameututoe-tutoe sulet, bée babah leubeh khép daripada bée bangke. Bangke khép, khép lom bée babah ureuëng seumulet. Nyoe umi-umi neuseuôt sikrek lôn tanyong tapi bék sulet. Umi, ureuëng agam nyang ka balek dan ureuëng-ureuëng tuha nyang ka balek. Na ureuëng tuha gohlom balek? Di bak lôn na umi. Ureuëng tuha mantong sôk lôn puntông. Teuta-eu brok teuôt ka lagée tutôp jeuregen brok ka meusagoe. Asoe beutéh ka meuyoh-yoh, meunyoe ingin lé asée ka hawa. Tapi mantong keunong lôn puntông. Inoe na umi ureuëng tuha keunong lôn puntông hana? Alhamdulillah, tameulakée doa bak Allah sibubek na. Teukeudi na sidroe dua, aku contoh barang, ha, thom teunyoe tu. Mak ayah, nyan nyang ka-ka balek, aneuëk droeneuh meulintée dan yah di rumoh. Óh watée uroe Jumat ideungoe suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka. Hana geujak bak Jumat neupeugah bak lakoe aneuëk ataupun meulintée neuh. Icok jaroe blah wie, neuyue geu lam punggong. Keupeue tayue geu lam punggong lôn ayah ataupun aneuëk ataupun meulintée, aci ta-eu na iku, meunyoe hana iku tajak meuseujid, bék tapeugah dot lagée bui. Meunan neupeugah. Karena ureuëng hana jak bak Jumat ngon bui gét bui, karena bui hana geupeuwajéb jak Jumat, hana geumurka lé Allah hana ijak. Geutanyoe ureuëng mukmin, ureuëng Islam, geupeuwajéb jak Jumat, ka sép rukon syarat. Hana tajak geulaknat dan geumurka lé Allah. Soe gét teuma nyang geulaknat geumurka lé Allah ngon hana geumurka lé Allah? Aci jaweueb, soe gét? Gét hana geumurka, meunyoe meunan 10 gét, gét bui. Peugah bak lakoe nyan. Pulom nyang sayang neuh keu nyan. Aneuk dara ubé-ubé raya ka jeuet tapeukawen tu. Tapi yah, yah palsu. Kiban yah palsu, hana jeuet peunikah, hana jeuet keu wali, hana jeuet teupée seumayang. Nyang meunyoe bak lôn ka yah asli, yah palsu. Ma aneuk meukeuleuh mantong. Beuna tanggong jaweueb. Sibrôk-brôk tanyoe ayah, beujeuet keu wali nikah aneuk, nyan sibrôk-brôk yah. Tapi lôn yakin lôn, di gampông Gumpung nyoe, mandum ayah jeuet keu wali, wali harta. Nyoe wali harta jeuet mandum, dah hana seumayang jeuet cok jih. Malée teuh keudeh. Aneuk idroe, teungku idroe, peunikah ka gob. Ka meuhi aneuk tanyoe lagée aneuk bajeueng hi. Aneuk bajeueng jih hana geubansa keu yah, geubansa keu ma. Baru sah nikah aneuk bajeueng, peunikah ka wakée, teungku hakim. Mai tanyoe yah inan nikah sahé teungku, ka peunikah ka wali hakim. Hana cit tapeunikah, tawakilah jih laén. Nyoe cit hana wakilah, hana tapeunikah keudroe teuh. Meuhi aneuk tanyoe lagée aneuk bajeueng teungku, kok malée aneuk teuh. Aneuk teungku idroe, teungku keulah idroe, trok peunikah ka gob. Alah, ayah budok. Oh, ayah, ayah ka seumayang nyoe mak, beuh? Dan jak seumayang boleh tinggai-tinggai. Pakon bék malée aneuk teungoh, bék hana tapeunikah aneuk. Kemudian, salat dan salam tanyoe peuduek kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Kon dakwah Maulid Nabi tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmu para ulama tanyoe taturi Allah hingga timoh rasa yo lam hati keu Allah. Alhamdulillah, berkat ilmu para ulama tanyoe tatu'oh ibadah kepada Allah hingga ibadah memberi benteng tanyoe han roh tapeubuet lé perbuatan keji dan mungkar. Alhamdulillah, berkat ilmu para ulama juga tanyoe nyoe berakhlakul karimah yang mulia, jiôh daripada sifat keji, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Oleh karena demikian, muliakan para ulama berkat ilmu mereka yang telah mengajarkan geutanyoe umat. Bék la'an geutanyoe, Teungku. Allah sendiri Sang Pencipta, lheueh neuciptakan hamba, neubuka pintoe hati hamba, neuplé ilmu lam dada hamba nyan, neumuliakan lé Allah. Hingga Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan ureuëng-ureuëng nyang meuiman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Meunyoe Allah ka neupeumulia, peue alasan tanyoe nyang hina nyoe tahina para ulama? Nyoe neudeungoe beugét haba lôn. Mulia ulama kon gara-gara tapeumulia lé geutanyoe, Teungku. Tateukeudi masyarakat gampông Gumpung nyoe dan gampông-gampông laén, trok kabupaten ataupun provinsi, bahkan nanggroe sendiri, menghina ulama-ulama, tetap ulama mulia dalam pandangan Allah. Karena mulia ulama kon tapeumulia lé geutanyoe, Allah neupeumulia keudroe. Meunyoe Allah nyang peumulia, walau tahina, mereka tetap mulia. Bék neupike lé droe sabab tasanjung lé tanyoe, kon ada hana tasanjung, mereka tetap mulia. Karena mulianya ilmu. Soe peugah? Droe geuh Allah peugah. Geupeumulia ureuëng meuiman dan geupeumulia ureuëng na ilmu beberapa derajat. Nyoe mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian juga ulama, al-ulama warasatul anbiya. Ulama waréh keuneubah daripada para nabi. Watée geukheun waréh, na maurus, apa yang diwariskan oleh baginda Nabi kepada ulama. Bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekuasaan, tapi yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah, i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalat, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama, taturi Allah, tatu'oh hukum-hukum Allah. Meunyoe meunan, patut that tamuliakan para ulama, sebab Allah neumuliakan mereka. Nyoe mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Cuman malam nyoe neucatat haba ulôn tuan beu. Bandum, apakah masyarakat biasa, pejabat, aparat yang berpangkat, sama. Kita makhluk Allah, hamba Allah, umat Muhammad. Peue nyang perlu dicatat? Nyoe, tapi bèk dicatat bak HP. Nyoe catat bak HP gadôh hang HP. Catat bak keureutah, hana lé keureutah juga gadôh. Pat dicatat? Lam hati sanubari geutanyoe bak bandum. Peue nyang perlu dicatat? Na dua kelompok yang benci kepada ilmu dan juga kepada empunya ilmu. Sagai-sagai hana galak awaknyan. Tok kelompok yang pertama, kafir, kafir laknatullah. Lé kafir Yahudi, lé kafir Nasrani, lé komunis ataupun PKI, sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, karena mereka musuh-musuh Allah, musuh-musuh agama. Meunyoe meunan mi, nyang kelompok yang pertama. Yang kedua, iblis laknatullah. Bak watée Allah menciptakan Nabiullah Adam lam syurga, geuyue sujud lé Allah kepada malaikat, sujud kepada Adam. Malaikat hana dawa, karena geuteupeue lé malaikat le iéleumé bak Adam ngon malaikat. Allah lheueh neupeurunoe Nabiullah Adam nama-nama yang punya nama. Jak tanyong bak malaikat, "Ma Adam?" Aci tanyong bak malaikat. Malaikat hana peujaweueb, teungku, hana iéleumé, hana geujok lé Allah. Hingga ka geuteupeue lé malaikat leubeh ilmu Adam, maka memuliakan ilmu, hana bantah, malaikat sujud di hadapan Adam. Giliran iblis, watée geuyue lé Allah Taala bak iblis, peue kheun, "Ana khairum minhu." Lôn leubeh gét daripada Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Lôn neupeugét daripada apui, ya Allah, sedangkan Adam daripada tanoh. Mulia apui ngon tanoh, han patut lôn jak sujud di hadapan nyang leubeh rendah daripada lôn. Ingin kepada tuboh gata, hana ingin kepada iéleumé. Tuboh gata gét, tuboh gata kaya. Ya, ingin kepada tuboh gata. Meunyoe ingin keu tuboh gata, malaikat ngon Adam leubeh hai malaikat. Diciptakan daripada nur. Nyoe kon nyan asoe nyang na lam tuboh Nabiullah Adam, yaitu ilmu. Iblis han tem tu. Hingga geulaknat dan geuusé lé Allah Subhanahu wa Taala. Tacok keusimpulan. Ataupun keusimpulan ini. Na dua boh keulompok nyang hana galak keu iéleumé dan hana galak keu po iéleumé. Benci. Meunyoe meunan meunyoe tanyoe masyarakat Gumpung dan sekitar nyang ka hadir dan hana hadir. Benci tanyoe keu ulama, hana galak keu pimpinan dayah, hana galak keu ureuëng jak beuet, hana galak keu peumeutuah keu keubon iéleumé. Nyan tanyoe roh salah saboh daripada dua. Nyang pertama, boleh jadi roh lam keulompok-keulompok kafé. Kiban makna roh lam keulompok kafé? Utak droeneuh ka meukafé. Ka meu-Yahudi utak neuh, ka meu-Nasrani utak neuh, ka meu-PKI utak neuh, meunyoe neubenci ureuëng-ureuëng nyang Allah muliakan. Ka jeulaih? Ka jeulaih? Oh, nyang benci keu ulama dan iéleumé adalah ureuëng ka, meunyoe roh tanyoe di gampông nyoe benci, berarti utak tanyoe ka meukafé. Lôn yakin ureuëng gampông nyoe hana nyang benci keu ulama. Lôn yakin, teukeudi na ka keuh lam keulompok nyan. Nyang keudua, Iblis laknatullah. Nyoe teukeudi tanyoe na lam até benci keu ureuëng além, hana galak keu pimpinan dayah, hana galak keu ureuëng-ureuëng seumeubeuet, nyan berarti tanyoe iblis, walau bentuk manusia, hakikatnya iblis, karena iblislah yang benci kepada ilmu dan empunya ilmu. Mat gét tanyoe meunyoe roh lam keulompok dua boh nyan. Lahé bak mak di Islam, yah di Islam, uroe nyoe lam Islam, tapi tanyoe utak meukafé. Adakala bentuk-bentuk manusia, tapi hakikat iblis. Nyoe bék roh tanyoe nyang tameulindong bak Allah. Ya Rabbi, neubri kamoe mandum nyang ka hadir nyoe dan keuluwarga kamoe di sinoe, bék rôh kamoe dua boh keulompok nyang benci ilmu dan empunya ilmu. Leubeh-leubeh ayah-ayah lôn, mak-mak lôn, gurée-gurée tanyoe gampông nyang peubeuet aleh ba aneuk geutanyoe nyan hingga jeuet baca Quran. Nyang peubeuet aneuk tanyoe hayat seumbahyang, itu'oh seumbahyang, alèh nyan nyang peurunoe itikeuet 50, ituri Allah, ituri Rasul. Nyoe mak meutuah cukôp mulia. Pakon? Glah tanggong jaweueb sidroe ayah dan mak di hadapan Allah. Han lé mak dan ayah tamong nuraka, kareuna ka geupeuglah tanggong jaweueb lé teungku-teungku lam gampông. Seubeuna jih, geuyue peubeuet aneuk bak ayah, bak droe teuh hai ayah hai. Bak mak, kareuna tanyoe mak dan ayah hana mampu, tajok lah bak teungku. Teungku bak makam geutanyoe, geulantoe geutanyoe. Nyang peuglah tanggong jaweueb tanyoe di hadapan Allah. Nyoe mak meutuah. Ha. Nyang keudua, kadang-kadang boleh jadi jeuet tapeubeuet aneuk, hana watée gadôh mita raseuki. Hingga keuseumpatan hana, nyan juga boleh jadi. Oleh karena demikian, nyan gurée di gampông-gampông, nyan bak makam geutanyoe, geulantoe geutanyoe. Nyang peuglah han lé tamong nuraka di hadapan Allah singoh. Teuma meunyoe dumnan jasa gurée lam gampông, nyang geupeuglah tanyoe han lé tamong lam nuraka, aneuk ka glah fardhu ain, ngon peue taneuk boh yum nyoe? Ngon péng hai taboh yum péng nyoe. Contoh, ureueng-ureueng nyang na raseuki le, dah boleh jadi 1 juta tamong péng siuroe. Geuboh lam amplop tiep malam 100. Geukheun bak si abang, "Abang, tulông cok péng nyoe jok keu gurée gata," si ampat lam amplop. Tiep-tiep malam geujok 100, tiep-tiep malam 100, sibuleuen 3 juta. Ka. Geukheun lé ayah, "Abang, seubeuna jih abang ayah seumeubeuet, wajéb ateueh ayah abang. Kareuna ayah hana meurumpok, ayah gadôh mita raseuki keu gata, nyoe pat raseuki ka meurumpok geulantoe ayah teungku, kareuna teungku nyan nyang peuglah ayah singoh di hadapan Allah, nyoe pat jok seudeukah keu teungku." Ayah, 3 juta tajok péng tiep-tiep malam 100, ayah. Aneuk ka iteu'oh baca Quran dan sebagainya, ayah. Lôn beurani beusumpah di hadapan Allah malam nyoe, 1000 goe leubeh meuhai ileumèe keutimbang péng 3 juta droe neujok sibuleuen. Walau hana neujok, walau gurée hana geulakée. Paléng-paléng 20 ribèe, 15 ribèe sibuleuen huköm dua péng minyeuk. Tapi begitu mahal nilai ilmu. Nyoe syiek lôn. Maka jih lôn mohon bak mak-mak, ayah-ayah lôn, bèk neucaci-caci ulama, bèk neucaci-caci gurée aneuk neuh. Han ék taboh yum mak, meuhai that-that mak. Cukôp hék peubeuet aneuk miet lé. Aneuk miet patéh aci peubeuet keudroe meudua malam mantong. Sakét igoe teudeungoe, han ék taboh. Aneuk miet ladôm ngon droe hai tem mi, ilôn na aneuk abati di. Até geupeubeuet keudroe geuh, até Quran duek yum. Tapi meunyoe ngon gob, ya, deungoe. Aneuk tanyoe meunyoe Teungku, bèk beungéh keu teungku. Bèk neucaci teungku umi. Lôn pakon lôn peugah bah nyoe teuklik mak kadang-kadang. Lôn pernah dicaci lé wali murid ayah. Mak, lôn na dayah lagèe dayah Abu di sinoe cit. Na ureueng meuneutap leubeh kureueng 200 droe jinoe. Ureueng agam. Beureukat geuneujok lé tu saboh glah, lheueh nyan tamah-tamah laju likot. Jadi mi limong lôn peubuet aneuk ayah. Na nyang ka jeuet keu imum bai. Sidroe batak lam kawan. Meuploh goe ka lôn peugah, meunyoe kheun ureueng Aceh ka èt igoe teuh. Sabe lôn peuingat teuh. Dudoh geupatéh lôn peuteubiet. Watèe lôn peuteubiet bèk meuganggu ureueng laén, adak meudeh ayah ka gak tanyong bak lôn. Pakon Teungku neupeuteubiet aneuk lôn? Nyoe hana Teungku geujak tanyong. Langsong geukheun keu lôn, "Teupeu mi, peue nyang I Faisal, I Faisal Yahudi," geukheun. Nyan ban mi geukheun keu lôn ban. Na beungéh lôn hana mi. Cuma lôn weueh Teungku, rot ie mata lôn. Dumnan jasa lôn peubuet aneuk geuteunak lôn Teungku. Lôn klik di hadapan Allah, lôn peugah, "Ya Rabbi, neubri hidayah dan taufik keu ureueng caci lôn, ya Allah. Bèk lé geucaci ureueng laén, bah lôn mantong, ya Allah." Dudoe tobat dan rekan lôn keumbali deungon lôn mi. Nyan ban lôn rasa lé lôn mak. Peujeuet lôn peugah, até lôn peugah nyan kadang-kadang weueh lôn mi. Ka lôn rasakan mak. Faisal Yahudi geukheun keu lôn mi. Lôn lakèe bak droeneuh, bèk neuteunak-teunak teungku gampông. Bèk neucaci-caci gurèe aneuk. Mulia that meucit lôn. Lôn lam saboh syair na lôn kheun lagu, peue lagu lôn kheun? Hayu, hayu, hayu tan ampôn, hayu lom dosen ureueng meujasa. Lumbôi sahayu teungku di gampông, nyan kheueh ureueng phôn nyang buka mata. Lumbôi sahayu teungku di gampông, nyan kheueh ureueng phôn nyang peubeuet alèh ba. Kok mulia, Mi. Ilôn mak trok bak uroe nyoe, Mi. Pat mantong meurumpok gurèe lôn nyang peubeuet alèh ba, mak. Lôn com jaroe habéh, Mi. Karena rayeuk that jasa beliau. Ngon ureueng nyang peubeuet alèh ba lôn teungoh baca Quran dan kitab, mak meutuah berbahagia. Oleh karena demikian, tiga teuk, lôn mohon kepada mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, bèk na rasa benci keu gurèe, bidui peupih lam até geutanyoe. Kamoe peugöt peuraturan di dayah keu aneuk droeneuh mak. Meudenda meunyoe hana ijak beuet, meudenda meunyoe meupeugöt macam-macam. Keupeue mi aneuk nyan meunyak disiplin, meunyak jeuet keu aneuk nyang meuguna, aneuk nyang soleh. Hana lam até gurèe benci keu murit. Beuneupatéh mak. Lôn beurani beusumpah demi Allah, hana lam até gurèe benci keupada murit. Nyang na sayang lagèe tanyoe mak keu ayah, ngon ayah, sayang dan cinta keu aneuk. Hana mak ayah benci keu aneuk. Teuma pakon geudhôt? Salah hai. Salah tadhôt. Nyoe mak ayah berbahagia. Nah, jadi sigohlom lôn tuan peugah haba panjang lebar, nyang na HP Android, tulông keubah ya. Beumeuakhlak bacut tanyoe. Sabab jinoe hana akhlak lé ureueng, teungoh dakwah, teungoh main HP, sang-sang HP nyan Tuhan. Nyan hanjeuet. Meunyoe tanyoe teungku meutuah, sabab lôn teuingat that sikrek haba Abu Tu. Kiban neukheun lé Abu Tu, hana iduek sifeuet peumulia bak ureueng nyang hana mulia. Tuan-tuan ulang. Hana jiduek sifeuet peumulia bak ureueng-ureueng nyang hana mulia. Walau dia seorang teungku. Meunyoe teungku peumulia jamé, han geumeu'en HP tina jamé, enteuk geumeu'en lom. Nyan haba Abu Tu, haba ureueng tuha. Meunyoe ureueng mulia, selalu memuliakan orang lain. Kebetulan malam nyoe lôn dakwah, peumulia lôn dah. Malam teuh ureueng laén lom. Peumulia keubah HP, adak teungku that keubah HP dia. Nyan na ureueng telepon neucok, na ureueng SMS neubalah, hana masalah. Nyoe gadoh peutreun HP, tit, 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 gadoh Facebook. Ho tak tanyoe. Nyan jadi keubah dia HP, bah, keubah dia. Teungku adak Abu that keubah dia. Meunyoe na teungku meu'en lom HP, brat teungku ngon ka teungku HP. Hana akhlak, hana adab. Bah, keubah HP. Ha, nyoe tanyoe uroe nyoe teungku tuha keu nyan. Teungku-teungku kadang-kadang tanyoe ka hana lé akhlak raya. Duek bak keudè kupi, gob sijeuem meu'en HP, teungku 3 jeuem. Kubeh ka jinoe. Oleh karena demikian, nyoe nyang na ba-ba HP, meunyoe neuneuk rekam hana masalah. Idin, tapi nyoe bèk gadoh meu'en, bèk gadoh Facebook, gadoh nyoe, gadoh jih, gadoh kalon nyan. Nah, walaupun ka malém droeneuh lam kawan ngon lôn, teukeudi walaupun leubeh ileumèe droeneuh, neukeubah HP dia. Bah, barangkasoe keubah HP dia. Enteuk tameu'en lom, bèk ulok-ulok. Ka jeulaih, eh? Ha, meunyoe ka jeulaih ka jeuet. Man eu ju nam ureueng lom kawan deungon lôn pidato, enteuk meu'en HP lom, berarti ureueng nyan hana akhlak. Bah rhot langèt, adak rhot langèt hana akhlak. Teukeudi teungku rhot langèt, nah, hana akhlak. Boh ka sama-sama. Kemudian, nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, tameulakèe doa bak Allah keupada Abu dan keuluwarga beuneubri sehat oleh Allah, beuék geubimbéng aneuk-aneuk geutanyoe, ayah-ayah di sinoe nyang gohlom meungerti agama, mak-mak di sinoe, hingga aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk harapan estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh keu ukeue. Kemudian yang ulôn tuan muliakan, para dewan guru, baik yang mengajar siang maupun malam, Abu Imum Syik, Abu Imum Mukim, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sigohlom panjang lebar lôn tuan pidato malam nyoe, tameulakée doa bak Allah. Pidato lôn tuan malam nyoe beuneubri beureukat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beuna manfaat kepada pribadi lôn tuan sampaikan dakwah, beuna manfaat kepada geutanyoe bersama, mak meutuah. Karena lôn teuingat that sikrek haba Allahyarham Abu Tu watée tiep-tiep neupeuphon kitab bak 1 Muharram. Peue neukheun lé beliau, ubeuet that makna Allah buka pintoe raseuki keu geutanyoe. Ubeuet that makna Allah buka pintoe pangkat, jabatan, keukuasaan keu geutanyoe. Pakon? Harta, pangkat, jabatan, keukuasaan hana saboh jaminan untuk membahagiakan geutanyoe dunia dan akhirat. Tetapi, apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, walau hana harta, walau hana pangkat, walau hana jabatan, yakinlah bahagia tanyoe dunia akhirat. Pakon? Udeb lam ridha Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, deuh ngon mata ulée dan mata até, nyan beutôi-beutôi geupeubuet nyang beutôi. Dan deuh ngon mata ulée dan mata até nyang salah, nyang salah geukeubah lam salah nyan. Apabila model lagée nyan, kunci até ka geubuka lé Allah, péng ubé hana-hana keudeh, pangkat jabatan hana tan keudeh, tapi yakinlah dunia akhirat akan bahagia. Pakon? Ridha Allah selalu menyertainya. Nyoe teungku penting that. Nyang malam nyoe, beugeubuka pintoe até geutanyoe lé Allah babandum. Amin. Ha, na nyang ka teutôp kadang-kadang. Teuma meunoe sigohlom lôn bi ubat, lôn peugah, ha, peunyakét ilée. Sabab peunyakét nyang paleng rayeuk dosa. Hana peunyakét leubeh rayeuk dari ateueh nyan, dosa. Maka jih neupeugah, "Man tarakad dzunuba raqqa qalbuh." Sibarangkasoe jikeubah dosa, han peubuet dosa, raqqa qalbuh, lunak hatinya. Ureuëng nyang hana peubuet dosa, lembut hatinya. Nah, nyang kana kue-kue, kana boh kayée, kacah lom. Kan? Nah. Teuma jinoe lôn peugah peunyakét ilée. Kalau nyan na ubat. Ha, lagée-lagée tanyoe jak bak dokto, bak spesialis. Di USG ilée, jiteupeue peunyakét, nyoe kanker, nyoe jantong, nyoe, ha, gula, nyoe peunyakét nyoe, ginjal. Jadi, lheueh jiteupeue peunyakét, ijok ubat, tapantang, tajok ubat, insya Allah puléh. Nyoe bak dokto biasa. Malam nyoe dokto luar biasa, menyangkut dengan rohani. Jiwa nyoe. Ha. Lôn peugah peunyakét, nyang peugah peunyakét nyoe Nabi. Nyang jok ubat Nabi cit. Meudum dokto biasa jok ubat dipeuriksa nyakin tajép sasaran. Beutôi ubat ijok, insya Allah leubeh sehat lé Allah. Meunan cit tanyoe malam nyoe. Peunyakét rohani dan ubat juga ubat untuk menyembuhkan rohani. Pat tanda até hana beutôi lé. Alla tajida minadz dzunubi mafdha'an. Bak watée tapeubuet saboh buet dosa, hana item yo até keu Allah, nyan até ka hana beutôi lé. Ureuëng hana seumbahyang, hana malée ngon Allah, hana yo keu Allah. Ureuëng hana puasa, hana yo keu Allah. Ureuëng meuupat, hana yo keu Allah. Ureuëng han tem jak beuet karena menuntut ilmu wajib, hana yo keu Allah. Ureuëng pajoh riba, hana yo keu Allah. Ureuëng meujudi, hana yo keu Allah. Bak watée tapeubuet saboh buet nyang meulanggar atoran Allah, han tem yo até nyoe keu Allah, nyan tanda até hana beutôi lé. Ka jeulaih peunyakét saboh. Nyang keudua, wala tastahqiranna minadz dzunubi syai'a. Hana merasa malée dan hina di hadapan Allah ketika berbuat dosa, bahkan bangga dengan dosa yang mereka lakukan. Lheueh hana merasa malée ngon Allah peubuet dosa, bangga ngon dosa nyan lom. Nyan tanda keudua nyang paleng rayeuk bahwa até hana beutôi lé. Teuma ngon peue tapeuubat até nyang ka hana ka meuracuni lé dosa, até ka maté, untuk meunyak udeb keumbali. Rasulullah neubri ubat. Kiban ubat neupeugah Rasulullah, Alaikum bimujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar. Lazimkan di atas kamu duduk di majelis para ulama. Pat mantong na neuseumeubeuet lé abu, abi, abati, walid, ya ikut majelis ilmu, karena tanyoe bodoh deungon ilmu agama. Kemudian wastima'i kalamil hukama, deungoe tutoe-tutoe ulama tauhid yang mengamalkan ilmunya. Keupeue geujak duek bak majelis ilmu? Keupeue geuyue deungoe tutoe-tutoe para ulama? Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Karena Allah Subhanahu, Allah, sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeuudeb hati nyang ka maté, yang telah diracuni oleh noda dosa, yaitu dengan ilmin nafi'in, nur hikmah putra, ilmu yang bermanfaat. Menurut Hujjatul Islam, Imam Al-Ghazali, ilmu yang berguna adalah ilmu yang pertama ilmu tauhid, meunyak taturi Allah, meunyak yö até keu Allah. Yang kedua ilmu fikih tentang tata cara ibadah. Yang keulhèe ilmu akhlakul karimah, ilmu batin, itu ilmu tasawuf. Lhèe boh ilmu nyoe merupakan fardhu ain yang tukang peuudeb até maté. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah menghidupkan bumi mati dengan air hujan. Bumoe ka khong, meubuleuen-buleuen, meubuleuen-buleuen hana rhot ujeuen lé, kadang-kadang meuthon mi. Naleueng ka maté, bak-bak kayèe keuranténg ka pajan dum. Alheuh nyan ie mon bak punggong mon mak, ie kru meunan cit, ka susah tanyoe udeb. Geupeuudeb lom bumoe maté lé Allah deungon geupeutreun ie ujeuen. Begitu Allah neupeutreun ie ujeuen, hijau ranau kembali bumi nyang tanyoe diami. Naleueng hijau lom, bak kayèe seugar lom, ie krueng ie mon le lom, tanyoe-tanyoe seunang udeb. Sebagaimana Allah neupeuudeb bumoe maté ngon ie ujeuen, meunan kheueh neupeuudeb lé Allah, yaitu até maté ngon ilmu. Meunyoe meunan, hanjeuet han, meunyoe ingin keupada tanyoe até beuudeb kembali, wajéb jak beuet mak. Hana ubat laén. Na ubat laén hana. Nyan ubat. Oleh karena demikian, nyan ubat. Meunyoe meunan, nyoe malam nyoe tabeuet malam nyoe. Bukan. Mak ayah yang tuan muliakan. Jadi, nyoe dakwah Maulid Nabi bak dayah yang sangat mulia nyoe. Menyangkut dengan lahé Nabi, mak meutuah, di antara nikmat yang paling agung yang Allah jok keu geutanyoe umat Muhammad, yang hana geujok nikmat agung nyan kepada umat yang lain. Yang pertama adalah neupeulahé Nabi geutanyoe Muhammad ateueh muka bumoe Allah nyoe. Dub na rayeuk nikmat lahé Nabi, Allah neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat mi. Bèk la'an geutanyoe trok bak binatang rahmat lahé Nabi. Kiban makna? Tidak boleh saling menyakiti. Bèk la'an tasakiti sabe-sabe droe teuh. Binatang tasakiti, lam nuraka geupasoe mak. Lôn teuingat that kisah, teugeubeuet gurèe lôn geupeugah, bak masa sahabat, bak masa Rasulullah na sidroe sahabat mi geupuwoe eungkôt. Geujok bak peurumoh, malèe geupeuduek bak dapu, ho geujak, tuwoe geutôb bak gisa hana lé eungkôt nyan. Abéh pajoh lé miong. Geuseutôt miong nyang pajoh eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam hana geubri makanan, maté miong nyan. Geujak sahabat geujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn idrop miong mi pajoh eungkôt, lhèe uroe ikurong hana ibi makanan, maté mi nyan. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Geujaweueb Nabi, "Ureueng inong gata asoe nuraka." Mi tapoh ipajoh eungkôt, geupasoe lam nuraka. Umi lôn tanyong bak droeneuh. Geujok eungkôt geupuwoe lé lakoe neurambeue eungkôt mangat. Sikilo, geukheun lé lakoe, "Oh, teuma nyang tapanggang, tatrép ka hawa." Ban neupeuduek bak dapu, tuwoe neutôb neugisa, abéh ipajoh eungkôt lé mi. Nyan watèe abéh ipajoh eungkôt lé mi, peue neuteunak mi, peue neukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Musibah uroe nyoe hana raseuki. Peue neukheun nyan, peue neuteunak mi, cit jaweueb jujur. Neuteunak mi, pakon brok that akai nyoe. Bèk neuteunak mi, eungkot makanan di mi, untông mi nyan eungkot nyang deuh pajoh. Sang meunyoe roh tanyoe mi lam kulkas tabuka. Nyan ban hawa teuh eungkot. Jadi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan na neupeugah lé ureueng tuha. Tuah meubagi-bagi, raseuki meujumba-jumba, raseuki kaméng han iplueng lam babah rimueng, raseuki ureueng han iplueng lam babah buya. Bèk la'an ata i luwa babah, lam babah meunyoe kon di atah geutanyoe geusut lé Allah. Hana patéh, neungieng contoh. Lôn tuan pernah keujadian nyoe. Lôn pajoh bu ngon eungkot sie reundang. Saboh am teuk. Ha, sie reundang sikrek teuk, bu saboh am. Lôn pasoe lam babah. Soe sangka bu lam babah lôn kon di atah lôn. Meunyoe i luwa ka jeuet lah. Nyoe lam babah. Geusut lé Allah kon di atah lôn. Cara geusut mudah, geupeubeureusen. Kok gatai cuco bak idong hana tuan peugah. As. Ipe bu deungoe. Bak-bak binéh bintéh. Bu idong dua nyoe. Ha. Kan. Bak-bak binéh bintéh, bu idong dua nyoe, ijak sidom icok bu nyan. Puwoe lam pueng keudeh. Jadi, meunan mi, soe sangka bu lam babah lôn dua nyoe di atah sidom. Meunan jih. Nyang keujeuet tanyoe, watèe geujok raseuki keu gob hana beungèh-beungèh. Hana beungèh-beungèh, watèe geujok raseuki keu gob hana beungèh-beungèh. Mi, bèk watèe geujok raseuki keu gob ka beungèh di tanyoe. Bèk beungèh-beungèh. Karena ka geujok lé Allah, awai geujok, geujok keuh. Geuneuk peukaya sidroe ureueng hak Allah, geuneuk peubangkrot sidroe ureueng hak geuh. Dum na ureueng nyang ureueng kaya ka bangkrot, dan dum na ureueng gasien ka kaya, hak Allah, atra Allah bri. Jadi bèk beungèh-beungèh. Geutanyoe ka hana teuka. Asai ka seunang gob, ka susah geutanyoe. Gob bloe Honda barô ka meukeukon. Ya Allah, pane péng. Hana mampu susah geutanyoe gob na raseuki. Nyang teungku leubeh brat lom susah droeneuh. Nyang teungku geuduek seumeubeuet keudroe hana geujak u laén. Ka lheueh gantong moto barô. Ya Allah, pane péng, pane péng. Ka meukeukon tanyoe. Hak gula, lheueh tu hak ie. Alah, pakon meunan akai teuh. Sifeuet ureueng mukmin senang melihat saudaranya senang, susah melihat saudaranya susah. Kon sifeuet kafé, sifeuet kafé senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Asai ka seunang gob, ka susah jih. Asai ka susah gob, ka seunang jih. Asai ka seunang gob, ka susah jih. Asai ka susah gob, ka seunang jih. Keu meunan aku, tanyoe bèk. Susah gob, susah geutanyoe, seunang gob, seunang geutanyoe. Ka, woe bak sot mi. Trok bak binatang, hanjeuet tasakiti. Kaméng ipeuleueh pajoh, leumo ipajoh padé, hanjeuet poh-poh leumo, hanjeuet poh-poh kaméng. Karena dosa tanyoe binatang makanan ni, soe sit tapoh, po leumo tapoh, po kaméng. Tapreh tapeuduek bak ulèe, hai po leumo, tapeugöt gata droe lagèe leumo, nyoe leumo teupo, pang tapeuduek bak tala. Bloe leumo hana ikat, bilanya gob ubena tu. Pih nyoe ikat leumo kan? Lheueh sit leumo inoe. Hana utak po leumo. Beuna utak bacut, itu keu gob man. Masa tanyoe lagèe leumo. Nyang ureueng-ureueng peuleueh leumo teuntèe ngon leumo. Kakak, mak ayah yang ulôn tuan muliakan. Jadi, tidak boleh saling menyakiti. Meunan cit sabe-sabe keudroe-droe teuh. Tidak boleh hanjeuet tapeugah keukurangan ngon teuh, tapeugah-peugah brok gob. Karena bahaya upat nyan, al-ghibatu tuzilul amal shalih. Mengupat, menyebut-nyebut kekurangan orang lain. Nyoe mi ayah, nyan jeuet ipeugadôh ubena amal saleh geutanyoe. Maka jih udép saling mengisi kekurangan. Sempurna na bak tanyoe isi kekurangan bak ureueng laén. Sempurna ureueng laén isi kekurangan pada geutanyoe. Kalau lam udép nyoe, baik rumah tangga maupun masyarakat, saling mengisi kekurangan, yakinlah tidak ada kekurangan. Tapi kalau udép nyoe selalu mencari kekurangan, sampai maté kena kekurangan. Meunyoe meunan, jangan saling mencari kekurangan, tapi saling mengisi kekurangan. Nyoe udép. Nyoe udép hanjeuet dendam-dendam, al-mu'min laisa bihaqud. Hanjeuet dendam-dendam udép mi. Oleh karena demikian, mari ukhuwah persaudaraan, tacok iktibar lahé Nabi rahmatan lil alamin. Umi, Nabi geutanyoe manusia nyang paleng mulia, martabat nyang paleng tinggi. Hana martabat nyang leubeh tinggi di ateueh Rasulullah. Nyang paleng tinggi martabat waliullah. Di ateueh martabat waliullah, martabat para nabi. Di ateueh martabat para nabi, martabat para rasul. Di ateueh martabat para rasul, rasul-rasul yang Allah sebutkan namanya dalam Al-Quran, 25 droe rasul. Kemudian di ateueh rasul 25 nyang tergolong dalam ulul azmi limong droe rasul. Limong droe rasul nyang tergolong dalam ulul azmi neupiléh sidroe teuk rasul nyang bertitel Habib Allah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi suri teladan bagi geutanyoe mandum. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nyan ban mak meutuwah. Oleh karena demikian, patut dan wajar tiep-tiep thon tapeugét peringatan Maulid mengenang kembali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang begitu besar martabatnya. Mi ayah nyang lôn tuan muliakan. Nabi tanyoe mi meunumpok titel Habib Allah, nyan kon ata iboh lé manusia. Ata tanyoe na titel taboh keudroe, iboh lé ureuëng lakab. Kon geuboh lé sahabat. Ata geujok lé Allah bak malam Mi'raj. Lôn teuingat kisah pada malam Mi'raj teugohlom geujok ibadah seumayang, peue geukheun lé Allah. "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka linnas kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh lôn jadikan gata Muhammad sebagai habib dan lôn utus gata kepada ureuëng Arab dan ureuëng Ajam. Meunyoe rasul-rasul awai kepada saboh keulompok kaum, wafeuet rasul nyan, geuangkat rasul laén keu kaum laén lom. Nabi Muhammad khataman nabiyyin, hana lé nabi lé Nabi Muhammad dan hana lé umat lé umat Muhammad. Neuakui nabi lé Nabi Muhammad murtad kafir, wajib diperangi, mak meutuwah nyang berbahagia. Dan lôn utus gata Muhammad untuk memberi kabar gembira dan kabar ketakutan. Kabar gembira yang taat dan takwa neubalah syurga oleh Allah, dan kepada yang ingkar dan maksiat neubalah nuraka oleh Allah. Nyoe mak meutuwah. Jadi, Nabi geutanyoe meurumpok titel Habib Allah. Jadi, aneuk tanyoe keuneuk meusyair mi, watée meuniki maulid. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Habib Allah. Umi, na neukheun-kheun nyan syair nyan, Umi? Hai Umi, bisu na goe mandum. Na neukheun, Umi? Na. Ha, neukheun-kheun, bèk gadôh neupeugah keu gob. Pulang titel-titel Habib Allah galak dan Nabi nyan neukheun lam syair teuh, Mi. Ya habibi, ya habibi, habibi ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i, ya habibi, ya habibi, habibi ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i. Nyan na neukheun cit lom. Ha, neukheun. Pulang droeneuh ureueng inong. Ya, ureueng inong mak meutuwah sigohlom Nabi geuangkat meunjadi rasul, geuba syariat. Droeneuh ureueng inong masa jahiliyah hana yum mi. Nyoe kon tapeugah hana gét ureueng inong, hana yum bak ureueng jahiliyah. Udeb-udeb ipoh, itanom udeb-udeb, meurasa aéb lam keuluwarga. Lahé Rasulullah neuangkat martabat ureueng inong. Ureueng inong han geubi poh-poh, ureueng inong han geubi dot-dot. Meunyoe salah geupeugah beugét-gét ureueng inong ureueng nyang akai. Alien trok bak jeulamé, mak uroe nyoe kayée yo kamoe agam ari. Na idéh bak kamoe i Bireuen mak 30 manyam geujeuet peugah jeulamé. Man 30 manyam 7 juta, Teungku, meuh jinoe 210 juta, saboh Innova, Teungku. Nyang ban yum ka uroe nyoe, walaupun kadang-kadang teutangieng hi ngon reudok santeut hi. Nyan ban ka nilai mi, pakon ka geuangkat martabat. Meunyoe meunan, beuleu droeneuh meuseulaweuet ngon kamoe agam. Oi, na nyang meuseulaweuet? Na 300 goe siuroe. Pat tacok. Meuseulaweuet. Kureueng-kureueng that 300 goe beuna. Hana treb mi. Leubeh-leubeh seulaweuet biasa mantong meunyoe hanjeuet laén. Ci droeneuh lôn deungoe lôn peurunoe na. Meunyoe hanjeuet seulaweuet laén, beuna seulaweuet keu Nabi. Ka, deungoe beugét. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Nyan lagèe, sallallahu ala Muhammad. Teuseumbahyang. Pokok jih beuna lah meulihat syeuruga siuroe simalam. Mi, na hawa beulagèe teuduek-duek malam nyoe berhadapan muka bertentangan dada lam syeuruga bersama Rasulullah. Hawa na. Pakon meunyoe hawa lhèe reutôh goe seulaweuet brat na. Nyoe mulai teungoh ka jeuet ni. Bèk tinggai-tinggai lé seulaweuet. Hana nyang leubeh meuhayub di ateueh seulaweuet. Bukti riwayat, cerita, kisah Nabiullah Adam. Bak watèe Nabiullah Adam keuneuk meukawen ngon Hawa, neuk lakukan pernikahan, salah satunya bawa mahar jeulamé mak. Padahai dalam syurga permata lu'lu', delima, alèh nyan mak, pulam, intan permata, emas murni lam syurga luar biasa mak meutuah. Tapi ubit that yum nyan, meuhai that nilai seulaweuet keu Rasulullah. Hingga-hingga Nabi geutanyoe gohlom neupeulahé lé Allah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, nyan jeulamé Adam keu Hawa hai mak hai. Inan teucok, kok meuhai nilai seulaweuet? Hana nyang leubeh meuhai di ateueh seulaweuet keu Rasulullah. Meunyoe meunan, bèk beu-o-beu-o bang seulaweuet. Beu-o, bèk beu-o-beu-o, beujumoh. Kah jeuet seulaweuet nyan, sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Jeuet cit mak. Barangkapeue jeuet seulaweuet keu Nabi le macam model. Tapi nyang bèk beu-o-beu-o meuseulaweuet nyan meutuah. Mi, Nabi kôb cinta keu geutanyoe mak. Hana Nabi nyang cinta keu geutanyoe umat lagèe cinta Nabi geutanyoe keu geutanyoe umat. Teuma Nabi laén hana cinta-cinta teungku. Tapi beulagèe cinta Rasulullah Muhammad keu geutanyoe hana barang teungku. Bak watèe keuneuk wafeuet Nabi, trok beurita bak Jibril, "Muhammad gata hana treb lé akan tawoe teuhadab Allah." Bak geudeungoe beurita hana treb lé keuneuk woe meuhadab Allah, neuklik Nabi geutanyoe. Bulut ie mata Nabi membasahi pipi nyang mulia. Watèe Nabi neuklik, neutanyong lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, gata hana treb lé akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Syurga ka ipreh keudatangan gata, para malaikat siap menghantarkan gata, budiadari juga siap untuk menanti keudatangan gata Muhammad. Tapi, lôn kalon gata mantong taklik taruh ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keu donya nyang fana nyoe?" Nyan ban geutanyong lé Jibril. Kiban geujaweueb lé Nabi mak, ie mata neuru, "Wahai sahabat lôn Jibril, ie mata lôn ru nyoe kon ie mata lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe Jibril. Teutapi Jibril, ie mata lôn ru adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah, Maha Suci Allah nyang neupeuduek lam até Nabi cinta keu geutanyoe umat luar biasa. Oh lheueh cinta keu Allah, langsong cinta keu umat. Hana keu laén ni. Hana keu laén mak. Keumudian, saboh riwayat teuk mak lôn peugah, bak watèe kiamat teungoh uroe bangkét nyang phon that neubangkét Nabi geutanyoe mi. Watèe Nabi geubangkét, geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue uroe uroe nyoe Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat, uroe neuneuk pasoe ahli syeuruga lam syeuruga lé Allah, uroe neuneuk pasoe ahli neuraka lam neuraka Muhammad." Bak watèe geudeungoe uroe kiamat hai mak meutuah, uroe neuneuk pasoe ahli syeuruga lam syeuruga, ahli neuraka lam neuraka. Geukalon lé Nabi geutanyoe lam padang mahsyar, meusidroe hana makhluk Allah. Neuklik neutanyong lom lé Nabi, "Jibril, Meunyoe nyoe uroe kiamat, Jibril, umat lôn ho, Jibril? Lôn kalon umat lôn meusidroe hana lam padang mahsyar. Peu kheueh umat lôn ka gata pasoe lam neuraka Jahannam? Nyoe ban mak cinta Nabi keu geutanyoe. Adak meudeh keu geutanyoe Khadijah, istri nyang cukup neucintai, abéh harta jok keu Rasulullah bak bela agama Allah. Lheueh nyan, han kon geutanyong Fatimah, aneuk nyang paleng neucintai. Pakon hana geutanyong Hasan Husein dan sahabat nyang peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali? Hana, ayah, umi lôn. Nyang geutanyong, geutanyoe, geutanyoe. Lôn droeneuh bandum-bandum, umat lôn ho, Jibril? Peu kheueh umat lôn ka gata pasoe lam neuraka Jahannam? Nyan ban cinta Nabi keu geutanyoe umat ni. Meunyoe meunan, tanyoe tabalah rasa cinta Nabi keu geutanyoe, tanyoe pih beucinta keu Rasulullah. Kiban cara? Yaitu salah saboh nyang pertama, peuleueh seulaweuet kepada Rasulullah. Walau babah nyoe kadang-kadang beu-o seubut nan mak, walau babah nyoe kadang-kadang beu-o seubut nan ayah, beu-o seubut aneuk, beu-o seubut peurumoh dan meulintèe, tapi bèk beu-o-beu-o bak peuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Insya Allah, salawat geutanyoe akan memberi hikmah, mensyafaatkan Rasulullah deungon di yaumil qiyamah. Insya Allah. Jadi, bèk beu-o-beu-o meuseulaweuet. Nyoe, 'et malam nyoe, ku likot ka keuh. Ku keuh bèk lé beu-o. Meunan cit tanyoe ureueng agam. Nyang cit tajak Jumat dan seumayang Jumat, neupreh seulaweuet neuwoe. Bèk peugah droe geuh munafék ureueng seupôt. Peugah cinta keu Nabi. Saleuem, "Assalamualaikum," ka u luwa, pakon teubiet, deuk, pakon hana mumpeuen beu tadi Jumat. Alasan deuk, ka tateupeue tajak bak Jumat, neumumpeuen beu. Bèk alasan deuk, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ka u luwa. Ladôm siureueng tuha teubiet, ulok-ulok tuha. Nyang paih teubiet meugantah meumukok keunoe nyang paih. Kan tawirit-wirit lé beu. Na teumpat mustajabah doa. Lheueh nyan tapreh doa geubaca, karena doa ramé-ramé mustajabah, leubeh-leubeh uroe Jumat. "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, lagèe contoh malam nyoe dan uroe Jumat, lôn nyang meudoa uroe nyoe, meunyoe Jumat lôn keu imum meudoa, makmum lagèe droe malam nyoe kheun amin, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geutueng dan geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe kon, "Assalamualaikum," bulat udép honda, tang-tang tanyoe nyang na su honda. Sampai na lé, inoe kiban gampông inoe dara tanyoe inoe. Kiban, Abu? Le munafék? Hai hampreh seulaweuet keu Nabi. Uroe Jumat sigoe tajak bak Jumat. Adak meunan tajak tiep-tiep uroe tapeudong jeumaah, piye? Uroe Jumat sigoe tajak bak Jumat, hai taduek nyang ban seuuem punggong teuh. Pakon tapreh seulaweuet? Assalamualaikum, assalamualaikum, bruh, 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 bruh luwa. Idéh bak dua hana teungku. Teumasok i Jomblang cit teungku jak teungku patéh sigoe. Aneuk miet nyan teubiet sidroe dua. Ureueng tuha sampai habéh seulaweuet baru kompak teubiet. Sidroe teuka di na. Jak meusateula, woe meusawa. Adak kiban punggong lam meuseujid hai duek. Teupeugah lom lôn taat, peue taat tangon nyoe. Ha, peugah jaga, jaga peugah. Kah mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, dum nan cinta Rasulullah kepada geutanyoe umat. Meunyoe meunan, bèk beu-o-beu-o bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian, nyang keudua, nikmat nyang paleng rayeuk nyang geujok lé Allah Taala keupada geutanyoe umat Muhammad, yaitu neupeulahé tanyoe sibagai umat Muhammad. Nyoe tanyoe ka teuduek-duek malam nyoe, nyoe kon keubeutulan mak, hana keubeutulan bak Allah. Siôn-ôn kayèe nyang ka brôk ikab lé ulat, meunyoe hana idin Allah, han duroh bak cabeueng mak meutuah. Hana keubeutulan nyan. Geutanyoe uroe nyoe geupeulahé lé Allah sibagai umat Muhammad. Sigohlom Allah neupeugöt alam nyoe, langèt, arasy, kursi, gohlom na sapeue-sapeue dulu, tok nyang na Allah sagai. Kana lam ileumèe Allah, tanyoe nyoe nyang ka teuduek-duek malam nyoe geupiléh sibagai umat Muhammad. Piléh Allah tanyoe sibagai umat Muhammad, nikmat nyang paleng agung. Bahkan geupeugah keudroe lé Allah lam Quran. Ban neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu hai umat Muhammad, umat yang terbaik, nyang neupeulahé lé Allah untuk manusia. Keupeue hikmah umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh manusia kepada kebaikan, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe tugaih geutanyoe. Keumungkaran nyang ka meurajalela that uroe nyoe di Aceh, judi online, program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam, yaksibuna lahu ghaira taatillah. Dipeugah program demi program lé kafé, lalo tanyoe lam program nyan, tapi kon bak buet taat kepada Allah. Tapi teupeunan media elektronik lewat game online. Itu main judi chip, judi macam-macam, dan game-game yang bisa mengganggu moral akhlak mak meutuah berbahagia. Nyoe ureueng syiek lôn. Nyoe maksiet nyang paleng rayeuk uroe nyoe di Aceh. Roh seubahagian rayeuk ureueng Aceh, ureueng bantu kafé uroe nyoe. Ureueng main judi, ureueng bantu kafé untuk poh rakyat ureueng Islam sendiri. Karena hasil daripada judi icok ikirim kepada ureueng-ureueng kafé untuk poh ureueng-ureueng Islam. Salah saboh Israel laknatullah. Nyang ijok péng keunan mandum untuk poh rakyat Palestina. Salah satu hasil nyang ijok keunan hasil judi nyang tameu'en lé geutanyoe uroe nyoe. Nyoe peumuphom. Lôn ulang lagèe tu. Tukang meu'en judi, ureueng bantu kafé. Ka jeulaih? Ha, ka jeulaih. Meunyoe meunan deungoe beugöt siat lam kawan nyoe nyang na meu'en-meu'en judi. Dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Man la'iba bin nadashir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Barangkasoe meu'en judi, apakah judi chip, apakah judi bola, yang namanya judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Saboh permainan nyang na teumaroh, nyang judi geupeunan. Nyan saban that lagèe ka ipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureueng pajoh sie bui ngon ureueng meu'en judi santeue. Jadi, meunyoe meunan, nyoe na peumuda lam gampông tukang meu'en judi. Nyan peumuda nyan, ureueng pajoh sie bui. Na keuchik, nyoe na gampông nunggu, keuchik tukang meu'en chip. Lôn baroesa lôn pidato hana lôn peugah gampông beuh. Ijok akun-akun bak keuchik keu lôn nunggu, bak lôn transfer péng melalui bank. Bak jih transfer péng lé, judi slot ikheun. Bak keuchik teungoh dua tukang meu'en ikheun, bit-bit biadab keuchik, meujahiliah habéh keuchik. Masa pemimpin gampông, tokoh teuladan, nyan nyang main judi. Teukeudi keuchik na roh main judi, keuchik tukang pajoh sie bui. Duson na main judi, duson tukang pajoh sie bui. Aneuk muda, ketua pemuda main judi, aneuk muda dan ketua pemuda tukang pajoh sie bui. Meunyoe model-model nyan ureueng tuha lam gampông, kiamat donya han akan gét rakyat. Meunyoe pemimpin tukang pajoh sie bui. Ka jeulaih. Geutanyoe teungku-teungku meunan cit, bèk tawoe gampông ka ngon HP, ka ngon sie bui. Bèk meunan. Bèk ikot-ikot gob, ka bangai-bangai tanyoe, ka han ék tatarék gob lé geutanyoe, bèk itarék tanyoe lé gob. Karena dakwah na dua, na dakwah bil hal, na dakwah bil maqal. Dakwah bil hal, keulakuan geutanyoe, tingkah geutanyoe nyang beujeuet contoh teuladan tanyoe ureueng jak beuet, tawoe luwa. Meunyak gét nan dayah, sampai brok nan dayah gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, dakwah bil qauli. Nyang lagèe tapeugah haba malam nyoe, nyan dakwah ngon lisan. Jadi dakwah dua, dakwah bil hal, dakwah bil lisan. Meunyoe meunan, ban dua-dua tanyoe beujeuet keu pendakwah. Ha, aneuk-aneuk lôn nyang tuan muliakan dan para jamaah hadirin kaum muslimin muslimat yang dimuliakan Allah. Ureueng meu'en judi nyan ureueng pajoh sie bui. Ilôn mi kon ayah, nyang brat hireuen lôn, brat kadang-kadang weueh lôn kalon, ureueng nyang ka mak ka meuninggai. Ayah ka meuninggai, mak ka meuninggai. Nyan ayah beu ibadah, mak beu ibadah, geujak beuet hana taputa jameun. Teungoh geuadeueb lé Allah lam apui, lam kubu. Pakon han pikeran tanyoe, "Ya Allah, mak lôn beu ibadah jameun, ya Allah. Nyoe péng nyoe daripada lé abdang pakèk lôn meu'en judi lam bantu kafé, bah lôn bantu mak lam kubu mantong, minyak seunang mak." Pakon han meunan utak ai? Mai pat lam uruek ka geuklik geulakèe doa bak aneuk. Mak lam uruek ka geuklik geupeuleueh seudeukah bak aneuk. Idéh bantu kafé laknatillah. Nyan ban utak-utak aneuk Aceh uroe nyoe nyang jiôh deungon didikan agama. Makanya moral tu. Tiep-tiep uroe bantu kafé, tiep-tiep uroe bantu kafé. Di ureueng jameun, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geuprang Beulanda, laknatullah. Geuprang Jepang, putôh. judi. Peue paléh manusia. Meuri teungoh sang jai na lam kawan. Peugöt droe tukang bantu kafe. Lakèe utak piôh. Utak lagèe utak udeueng, ék lam ulèe. Kusayang keu mak keu ayah nyang ka maté, nyang ka meuninggai. Teungoh geuklik ayah, "Ho aneuk lôn kah? Ho aneuk lôn kah?" Teungoh preh doa dan seudeukah bak aneuk. Tapi aneuk item cok péng jak bloe pakèt main judi untuk culok teungoh neuraka lam kubu ma ilôn. Nyang ban-ban teungku meutuah berbahagia. Oleh karena demikian, lôn mohon bak syedara-syedara lôn, ayah-ayah lôn, nyang bahwa lé geutanyoe keumungkaran nyang paleng rayeuk nyoe, nyoe jaga beugöt. Nyang keudua, lôn tuan kalon lom, aneuk-aneuk dara uroe nyoe. Reutak SMP, reutak SMA, ka neupeupheng likot honda bak agam. Ka meusadeue likot agam lagèe cicak meuseumpéng pintoe ka. Malèe meubeuôh ka. Ilôn kon keu aneuk dara nyan nyang jih lôn. Ma ngon ayah i rumoh hana utak, hana agama, man. Pakon han geutham? Bèk kajak, hana jak. Ka sép meu'en-meu'en maya ayam bak sikula deh. Bèk lé teubijak seupôt. Nyoe iteubiet laju aneuk teungku meutuah lagèe biasa, hana teupeu-teupeu tham ma ngon ayah. Ma aneuk lagèe aneuk budé. Oleh jak-jak aneuk. Bèk meunan teungku. Tanggong jaweueb di hadapan Allah. Ho ayah kah? Ci deungoe ayah peugah beuh, beungèh neukeulôn malam nyoe teunak aju Faisal hana masalah. Neuteunak Faisal malam nyoe neuteunak aju. Neupoh Faisal neupoh. Neupeumaté pih jeuet. Tak puwoe manyèt mantong keudéh biri. Tapi bèk beungèh neukeu haba lôn beuh. Keu lôn beungèh silakan, silakan. Tapi bèk beungèh neukeu haba lôn. Ayah, apabila neubiarkan aneuk dara jiba lé agam, ayah, kon mahram ka lakoe, ayah. Neuteupeue jak ngon agam, hana neutham, geucap dayus. Dayus, bèk la'an tamong syeuruga, ayah, bèe syeuruga leupah hareuem com. Padahai 500 thon peurjalanan ka teumé com bèe syeuruga, nyan ban mangat. Tapi ayah, ayah, dayus, leupah hareuem com bèe syeuruga. Bèk la'an tamong, bèe syeuruga hareuem com. Nyan ban laknat Allah keu ureueng chik nyang biarkan aneuk maksiat. Salah saboh iba lé cowok hana tham. Jinoe keu ureueng ta-eu di bak lôn di Bireuen ka berkembang jinoe kota Bireuen. Lôn woe dakwah kadang-kadang poh 2. Lôn jeuet kupi dua aneuk ayah bak kafe nyan. Kana inan na teuhah mata lôn pajoh boh martabak telur saboh kadeuk lôn. Lôn eu poh 1 poh 2 mi aneuk-aneuk dara tanyoe mantong bak keudè kupi mak. Pih rukok inan jieb kupi ngon agam ni. Kok weueh teumi. Padahai tanyoe jameun beulaan aneuk dara mak aneuk inong poh 10 tangieng hanyut lé. Jak bak beuet tak tueng tapuwoe. Jinoe mi poh 1 poh 2 malam mantong aneuk nyan wét-wét mak ngon agam mak ngon cowok. Homai, hoyah. Peue memang aneuk nyan aneuk lahé lam pageue dong tuan. Nyoe malam nyoe ayah-ayah lôn, tokoh-tokoh agama nyang ka hadir. Meunyoe na aneuk droeneuh singoh iba lé agam hana neutham, nyan malam nyoe nyang ka lheueh neujak haji, nyang ka lheueh neujak umrah, tupi geng-geng ateueh ulèe neuh, neucok tupi nyan singoh neujak u glé, jak lhah bak ulèe asèe mantong. Ka jeulaih pulang neugeuteuh bak beungèh keu lôn. Ho ayah-ayah nyang neubiarkan aneuk inong iba lé agam hana neutham. Singoh nyang geng-geng tupi ka lheueh neujak haji, neucok tupi neujak u glé, nyan seutôt asèe, neulhat bak asèe mantong. Göt keunan ka tupi lôn daripada nak lhat bak ulèe droeneuh. Tanggong jaweueb beu ôk tangka neuh. Biarkan aneuk jeuet keu lonte tu. Gata haba lôn, gata teuntang nyan. Ubena aneuk Aceh uroe nyoe dukung dua. Jeuet keu lonte gara-gara droeneuh ma ngon ayah hana neupeureumeun aneuk lé. Pakon hana tham aneuk? Bèk kajak aneuk hanjeuet. Awak peue jaweueb tu? Ah, jak ngon ayah ngon mak, pajan tajak, bak sot dah kajak. Ataupun ngon abang. Pakon hanjeuet? Nyan neupeuleueh meunan aneuk neupeugah salah aneuk agam. Aneuk agam si awak jak-jak, aci baik di nong teuh payah teuh ko. Tiga tedoi. Kadang gok beutôi. Lôn peugah nyoe kon keu beungèh, mak. Kon keu beungèh, ayah. Uroe nyoe mi baroesa bak lheueh keujadian bak kamoe di Bireuen. Aneuk reutak SD ka meuhubungan mi. Uroe jih kamoe jak beuet, teuingat lôn reutak-reutak lôn nyang lahé thôn 70. Lôn barô 55 umu. Jak beuet bak teungku gampông. Sapat malam kadang-kadang. Saboh-saboh nyan ureueng inong, saboh-saboh nyan ureueng agam. Biasa mantong. Uroe nyoe SD hana tapeusapat lé aneuk miet. Nyan ban ka uroe nyoe. Droe na hana utak. Peuleueh aneuk beukeuleueh beutôi. Pakon hana wasi aneuk? Ideh bak lôn mak na nyang model ureueng inong di teutang beungèh tu. Umi, neutam di kakak abéh ijak teuboh aneuk agam kok brok akai lôn nyoe. Teungku aneuk lôn. Droeneuh hana urosan, hana urosan. Cucu nyoe-nyoe, hana urosan, hana urosan. Deungon hati ka ulu, urosan, urosan. Hati ka rayek pruh geujak bak teungku geujak. Ilôn teungku imum di gampông. Ilôn imum chik di gampông. Thôn 2002 ka imum chik. Sampai 2026 mantong imum chik di gampông ini. Lôn teupeu keujadian teuh ureueng tuha geupeugah. Ata teutang beungèh, "Teungku, aneuk lôn droeneuh hana urosan, hana urosan." Teungoh ata ka raya pruet, "Urosan, urosan." Nyang paih boh u bak ulèe geutanyoe. Ka beurah ayah, ka geubeungèh ayah. Weueh até aneuk Aceh nyoe ayah. Pakon neubiarkan aneuk lagèe nyan ayah? Pakon neubiarkan aneuk meunan? Ata ka teupeu minggu ka ipeuphèk lé agam. Santriwan, santrimi, mandum saban. Lôn nyang teungoh pidato nyoe bandum tokoh-tokoh masyarakat dan agama. Nyoe malam nyoe nyang ka taduek-duek nyoe pat, kon keubeutulan tanyoe lahé sibagai umat Muhammad. Teugohlom Allah meunjadikan lat batat kayèe batèe, gohlom geupeujeuet langèt, gohlom bumoe, gohlom na sapeue-sapeue na alam. Kareuna na alam nyoe geupeuna lé Allah. Wujud alam, wujud bil ijad. Wujud Allah, wujud lidzat. Maknanya, wujud alam nyoe neupeujeuet lé Allah, pajan na, óh watèe ka gadôh hana. Wujud alam, na jih watèe gadôh hana. Wujud Allah, wujud lidzat. Na Allah, kareuna hana iduek hana bak Allah. Nyan beumuphom that. Beumuphom that meunyo taturi Allah saboh zat nyang mutlak, nyang terlepas daripada empat kait, terlepas daripada kait bentuk, yaitu jisim, terlepas daripada kait zaman, terlepas daripada kait jihat, terlepas daripada kait tempat. Nyoe zat nyang mutlak. Hana deungon meudua. Hai tem, bèk la'an meusaho meunyatu zat hamba ataupun makhluk deungon Allah, meuteupèh hai tem. Meuteupèh hai tem. Jiôh langèt lagèe bumoe deungon meudua. Ka, oleh karena demikian, mak meutuwah ureueng syik lôn, lôn tuan muliakan. Jadi, sigohlom Allah neuciptakan segala-gala, kana lam ileumèe Allah, tanyoe nyoe bahwa neupeulahé lé Allah sebagai umat Muhammad. Peulahé Allah akan geutanyoe sebagai umat Muhammad, nikmat nyang han ék taboh yum ngon harta geutanyoe deungon meudua. Luar biasa nikmat sebagai umat Muhammad. Mak, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Keulebihan-keulebihan nyang geubri lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad uroe nyoe, nyan hana geubri keupada umat-umat Nabi nyang awai. Lôn teuingat that sabe haba Abu di Paloh Gadeng. Ubena keulebihan-keulebihan nyang na lam Ramadhan. Ramadhan geutanyoe umat Muhammad uroe nyoe. Sigohlom nyan geugantung lé Allah Taala, hana geubi keu Nabiullah Adam, hana geubi keu Nabiullah Ibrahim, hana geubi keu umat Nabiullah Musa dan Nabi Isa. Geujok khusus keu umat Muhammad. Trok bak éh ureueng puasa geucatat sebagai ibadah. Nyoe ureueng syik lôn berbahagia. Oleh karena nyan, mak meutuwah, bersyukur kepada Allah ateueh nikmat neupeulahé lé Allah sebagai umat Muhammad. Teubukti tanyoe sebagai umat Muhammad, umat nyang paleng mulia. Kon tapeugah-peugah keudroe teuh, Umi. Meudeh kon jeuet tapeugah-peugah keudroe teuh. Lôn ureueng hebat. Bak tanyoe kon na baroesa. Peugah-peugah lôn bansa hebat, bansa Aceh, bansa mulia. Até tapareksa seumbahyang meuteupèh tan. Nyan meunyoe seumbahyang hana, meunyoe tapeuduek bui geuniréng, payah cok bui tinggai jih. Muphom, muphom, muphom. Oi, sigoe teuk meunyak jeulaih. Meunyoe ureueng hana seumbahyang, geupeugah droe geuh lôn bansa mulia. Lôn bansa mulia, ateueh rhueng donya nyoe bansa Aceh. I seumbahyang tan. Nyan meunyoe tapeuduek bui, tapeuduek jih, payah cok bui tinggai jih. Muphom, muphom. Asai ka muphom ka jeuet, bèk lé taulang. Hana meuhayum nunggu. Meuhayum bui. Keu jih droeneuh mi nyoe na lakoe-lakoe hana seumbahyang beugöt-göt that. Taéh ngon bui. Teukeudungoe teupeurintah. Nyang keu jeuet geupeugah lé Abu, teuingat that lôn haba Abu. Até tapeuduek bu nyoe, bèk rayeuk tameusu deungoe keudeh. Geupeugah lé Abu, hai nyoe Abu hana lôn ulang haba-haba Abu sigoe-goe sabab Abu sakét geuh. Bak Abu gurèe geutanyoe inoe beusama. Geupeugah lé Abu. Abu peugah. Oh watée neupeuduek bu ho neuh. Hai, keunoe nangis. Oh watée neupeuduek bu keu lakoe neuh nyang hana seumayang, neukasat. Ya Allah, lôn rhah breueh nyoe keu awak nyoe, ya Allah. Meunan geupeugah lé Abu, keu awak nyoe teuh, keu awak nyoe nyang taba-ba u glé uroe Minggu tak lé bui. Nyang peuet gatéh nyan. Oh watée neupeuduek meunan cit, neukasat, "Ya Allah, nyoe bu nyoe keu awak nyoe." Nyang yo ureuëng latah. Ureuëng latah putra nyang keuneuk peugah Teungku meutuah lam até geukheun, teugeucok nyan roh geukheun. Sabab jih geujok lakoe lé Allah keu ureuëng latah, lakoe kuat mayang. Biasa meunan Teungku, geujok lakoe si nyang cocok ngon droe teuh. Nyang peurumoh-peurumoh latah nyan lakoe kuat mayang biasa. Geuwoe geu-eu teungoh geupeuduek bu, geujak likot hana geupeurop-peurop, geucok teuk. Hai peue nyan, buka asèe geuh. Nyan nyang paleng bahaya. Hai peue teupeugah buka asèe, kan keudroe, kan keu lôn, keudroe neuh keuh. Teuma peue meunan? Hai geupeugah Teungku Faisal baroe sabat dakwah. Soe peugah? Teungku Faisal nyang ka paloe lôn tu nyan. Umi bah, buka. Kembali tanyoe kepada dasar letaknya. Ya. Kan. Jadi, kon kebetulan nyoe. Kon kebetulan. Allah geupeugah lam Al-Quran, umat Muhammad umat yang paling mulia. Kiban neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah. Geupeugah lé Allah lam Quran, "Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang Allah lahirkan untuk manusia." Peue si hikmah tanyoe sebagai umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Menyeru pada manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe uroe nyoe tanyoe teucegah kemungkaran sesuai dengan kemampuan geutanyoe. Pemimpin-pemimpin yang punya kekuatan, mereka punya polisi, mereka punya tentara, mereka punya jenazah Islam, mereka punya WH. Apabila hari ini mereka mau mencegah kemungkaran, pemimpin akan sirna kemungkaran tersebut. Nyoe ingat beugöt. Apabila pemimpin-pemimpin ateueh rhueng donya nyoe, termasuk pemimpin keuchik lam gampông, camat, bupati, gubernur, presiden, juga laén-laén lom pemimpin-pemimpin. Apabila han item lé cegah kemungkaran lé pemimpin, padahal mereka punya kekuatan, maka Allah akan kirimkan tentara Allah. Nyoe geumat sikrek nyan. Apabila pemimpin yang punya kekuatan tidak mau lagi mencegah kemungkaran, maka Allah kirimkan tentara Allah. Tanggai 26 buleuen 12 thon 2004, jeuet-jeuet sagoe meutuléh slogan Islam secara kafah, syariat Islam secara kafah, laksanakan syariat Islam secara kafah, syariat Islam secara kafah. Karab jeuet-jeuet sudut Teungku meutuah jalan na meutuléh ata nyan ka. Bangga geutanyoe laksanakan syariat secara kafah, jibri hak istimewa keunoe u Aceh. Tetapi Teungku meutuah di lapangan jiôh daripada tuntunan agama. Laôt di Banda Aceh, Pantai Raja. Nyan beungoh minggu mak. Meusapat inong agam mak meutuah lagée lheueh leumo lam blang raya, meusapat inong agam. Jipeuduek keyboard. Nyoe ulang seujarah beu. Jipeuduek keyboard. Nyan geutham lé ulama keu ulama beungéh. Geutham lé ureuëng tuha keu ureuëng tuha teunak mi. Apabila pemimpin yang punya kekuatan tidak lagi mau mencegah kemungkaran dengan kekuatannya, maka Allah kirimkan tentara Allah. Ie laôt tentara Allah. Meutuléh bak ulée ie, junudullah, ie laôt tentara Allah. Apabila Allah telah kirimkan tentara Allah, maka tidak ada satu pun yang bisa melawan dan menghalangi, yaitu tentara Allah. Geutanyoe uroe nyoe beutathée droe teuh. Apabila tanyoe ka tapeulahé beurmusoh deungon Allah, maknanya buet maksiet ka tapeulahé-lahé tapeubuet, hana yo tuléh keu Allah, maka Allah akan neunampakkan keukuatan Allah. Nyoe Teungku meutuah hana peucuba-cuba. Apabila ka tapeulahé beurmusuhan deungon Allah, Allah akan nampakkan keukuatan Allah. Nyan ilingke mak meutuah roh jéh peulisi that jai na ilingke. Timu pusat disit. Seunjata-seunjata hana meuho dum. Ilhok nga Teungku meutuah. Kompi, bajée ijo, teuntra, lian dum seunjata. Phak iba lé isit. Timu pusat di. Oleh karena demikian, nyoe jaga beugak uroe nyoe. Lam gampông-gampông keuchik, lam gampông juga keuchik tanyoe lôn akui bahwa keuchik tanyoe ureuëng beuet cit. Sabab le gampông uroe nyoe Teungku meutuah keuchik pura-pura hana teupeu deungon keujahatan gampông. Na keuchik lam gampông kadang-kadang sagoe jéh na meu'en batée peue jaga, pura-pura hana teupeu keuchik. Nyan meunyoe keuchik hana pura-pura teupeu, meunyoe bak lôn kon agam, bencong keuchik. Ka geuteupeue na awak meu'en judi inan. Ka geuteupeue na awak meu'en nyan inan. Pura-pura hana teupeu. Pakon? Sabab awak rayeuk. Hai, lam gampông leumboi sa rayeuk keuchik. Teukeudi jenderal iduek lam gampông geutanyoe, keuchik leumboi sa jenderal rakyat. Jenderal di kantô deh. Keuchik ka pura-pura hana teupeu. Awak nyan. Ilôn ideh jumlah na ureuëng nyoe. Pat mantong na meu'en batée, droe kucok batée. Na meu'en seukak, seukak-seukak lôn cok lôn teut. Sampoe dudoe lôn kucok seukak, kujak u rumoh, jak u rumoh keudeh preh. Trok keudeh lôn pleh minyeuk lôn teut, tang singoh tan trok. Nyoe trok jih-jih kuteut. Nyoe beumeunan, hanjeuet na nyan, amar ma'ruf nahi mungkar. Karena pakon? Apabila keumungkaran hana lé tacegah lé geutanyoe, lahé-lahé tapeubuet maksiet, Allah akan nampakkan keukuatan Allah. Lagée keujadian di Wuhan uroe nyan na, sombong that peumimpin Cina. Hayeu that peugah angku, that peugah hana keukuatan laén uroe nyoe, ngon Amerika pih jih di ateueh. Sombong. Hana treb lé nyan geupeutrön taeun lé Allah Taala nyang namanya COVID-19. Ideh, u Aceh hana. Hana di Aceh. Meunyoe na ka meusangkot ureuëng dum nyang hana. Teuhah babah teumandum tan. Ilôn sabé-sabé teuhah babah keu meusigah hana kupakée masker. Ilôn hana lôn lawan, ilôn pakée aju, ilôn hana kupakée pakon. Ipeugah lé Menteri Kesehatan, yue pakée masker, ureuëng sakét, ureuëng hana sakét, hai bi pakée. Nyang peugah Menteri Kesehatan, pat ngieng bak internet, bak YouTube. Meunyoe meunan salah Menteri Kesehatan, keudeh peusalah, bék peusalah Faisal. Mi, nyang lôn tuan muliakan. Nyoe jaga beugét, beuh, cegah maksiet. Nyang pertama nyan. Amar ma'ruf nahi mungkar. Cuman uroe nyoe taakui ataupun han, karab meurajalela mak meutuwah lhée boh keumungkaran, nyang keumungkaran nyan meurupakan budaya jahiliyah jameun. Pakon lôn tuan peugah nyan, kadang-kadang ka lheueh lôn peugah atra nyan uroe jih. Karena nyan uroe nyoe nyang teujadi uroe nyoe di lapangan. Nyang peurtama mabök, nyang keudua judi, nyang keutiga zina. Nyoe kheueh nyang seolah-olah ka jeuet keu budaya geutanyoe. Hana lé model-model tham deungon meutuwah. Nyang peurtama mabök, ngon peue mabök, ngon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Nyoe bék tapeugah saboh-saboh karena panyang that. Saboh meunan tapeugah nyang paleng bahaya uroe nyoe nyang ka marak di teungoh-teungoh masyarakat aneuk muda geutanyoe, yaitu psikotropika. Psikotropika ada dua jenis. Yang pertama bentuk padat namanya pil ekstasi. Yang kedua bentuk tepung warna putih namanya sabu-sabu. S2 meunyoe awak nyoe kheun. Na ikheun lom uroe nyoe keu toke sabé, hana ikheun lé toke sabé, toke leupie. Na ikheun toke éh. Nyoe uroe nyoe. Tapi blang beuladeh lôn yakin lôn hana. Blang beuladeh hana, cék bada hana, teupok pih hana, sapu hana sagoe nyoe. Mbeuôk tan. Ngon sagoe nyoe neukoh hana sapeue na nyoe. Gleh, nyoe awak nyoe kheun gleh. Nyan hai mak meutuwah, nyoe reukaman nampak nyoe. Teungku Amphon reukaman nampak dua boh, tamah saboh teuk lôn reukaman nampak. Idin peuék, peuék aju. Amphon. Nyang tukang puwoe sabé, nyang meukat-meukat sabé, peulindong-peulindong sabu. Apakah masyarakat biasa? Apakah dia pejabat? Apakah dia aparat? Apakah dia polisi? Apakah dia tentara? Apakah, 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 apakah? Nyang jih tukang puwoe sabé, jih tukang meukat sabé, dan jih nyan roh peulindong-peulindong sabu. Nyan lhée boh keulompok nyan meurupakan pembunuh-pembunuh berdarah dingin. Tukang poh bijéh bansa Aceh nyang keu nyan lhée boh nyan. Tha, nyang tukang puwoe sabé, nyang meukat sabé, dan peulindong-peulindong sabu. Peue aju? Utak meubeuôt that. Ngon PKI gak PKI ngon jih. Ubena maté aneuëk Aceh dum, ubena pungo dum, gara-gara ipuwoe barang nyan dum. Adak meudeh, meunyoe sayang keu bansa, bék ipuwoe atra nyan. Jak meukat blah deh, ka dosa-dosa jih bak binasa gob. Nyoe kon ka aneuëk bansa ipuwoe. Aneuëk-aneuëk yatim lam gampông, aneuëk-aneuëk ureuëng gasien, hana péng ibloe, ipeurasa ilée. Nyan ban meu-PKI budi. Seungab that goh le inong pu. Utak meubeuôt that. Nyan panitia-panitia dakwah, panitia-panitia peurayaan musabakah, neuteupeue na ureuëng nyang jok sumbangan. Hana buet laén, si nyan buet dih, bék neuteurimong. Bah jok kurungsi keudeh. Ladôm di gampông pih teungku imum, bah jok gobnyan 2 juta ka seungab. Na gampông, kon inoe. Meunyoe na inoe, bebas. Jok 2 juta ka seungab, hana peue-peue, sabab ka na 2 juta. Nyan nyang paih, nyan takeureubeuen ilée. Sayang Teungku, umi na neuteuoh bahaya atra nyan. Saboh peunyakét paranoid. Putra paranoid, rasa malu yang berlebihan. Aneuëk apabila ka brat keucanduan sabu-sabu, malée keu ureuëng mak. Ingin ureuëng ramé malée. Hasil penelitian dokter yang bahwa sabu-sabu itu ibena cairan utak ipabéh pungo ujong. Nyan meunyoe na teungku meutuwah nyang peugah sabu-sabu haleue, péng sabu-sabu haleue, neungieng siat soe peugah. Bék peutasawôh-tasawôh droe keunaroe nyan. Bék peumalém-malém droe. Ma askara katsiruhu faqaliluhu haramun. Sesuatu yang memabukkan, banyaknya, sedikitnya, haram hukumnya. Saban cit, hareuem huköm. Hai, bui. Keunal bui? Hai bui. Bui tacok bui tapeubloe. Jeuet keu péng. Nyang geupeugah lé Abu di Paloh Gadeng, péng bui cit. Lôn ulang sigoe teuk meunyo ka muphom. Bui. Tapeubloe bui. Tacok péng yum bui. Nyan péng nyan bui cit. Lôn ulang ata Abu. Nanti rot Abu di. Ha. Nyoe droeneuh pi gampông-gampông beubangga neuh. Ho mak-mak lôn beubangga neuh. Meunyoe na aneuk-aneuk neubuet sapeue tan, neupakék luweue Livas 501. Lian bajée Marlboro Classic, moto ina buet sapeue tan, beubangga neuh. Tukang poh bijéh bansa nyan keuh nyan aneuk droeneuh. Beubangga neuh, abang peunoh-peunoh abang. Ai puong eungkôt keumai lom eungkôt jeuneuha, 70 sikilo. Imak teunang, "Alhamdulillah, aneuk agam lôn meutuwah that." Nyan hi eungkôt, hana dawa eungkôt, eungkôt-eungkôt hana dawa. Tapi beuneuteupeu, meunyoe mata droeneuh hana ék lé, nyoe deuh neukalon nyan apui. Teuma mata neumeuék. Eungkôt sagai deuh. Nyoe beumuphom. Biet sit hai bansa lôn neumeukat atra nyan ho laén. Biet sit neupajoh atra nyan neupajoh keudroe mantong, bék neupanco generasi. Sibrok-brok bansa bék ipoh bansa droe keudroe. Meubinatang bidong meutuwah hana ipoh aneuk droe keudroe. Geutanyoe uroe nyoe ka leubeh beujat daripada binatang. Generasi muda geutanyoe yang membunuh, yang membinasakan bukan orang lain, bangsa kita sendiri. Tho abang nyang puwoe sabe, abang meukat sabe, dan pelindung-pelindung sabu. Lôn pernah lôn peugah haba bak penjara Bireuen nyoe. Diundang lôn pidato sigoe na. Lôn tanyong bak kepala penjara. Kupike hana ibi seudeukah, ureueng ibi cit. Lôn hôi kepala penjara, ho kepala penjara, ho penjaga-penjaga penjara. Lôn tanyong bak ureueng droeneuh, Ho rot itamong sabé lam peunjara. Peue rot yup tanoh ilop, peue rot ateueh ipo. Na Pak Sekda ikeue, lôn tanyong, "Kiban Pak Sekda, Pak Sekda?" Hana pujuk-pujuk teuma. Hai, pintoe peunjara ubeuet. Ijaga keutat, peue pasai jih tamong sabé lam peunjara nyoe? Itanyong lé ureuëng tanyong. Laôt ijaga ngon seunjata. Udara ijaga, peulabuhan ijaga, bandara ijaga. Ho rot itamong. Nyoe teungku tanda pertanyaan saboh. Kiban jaweueb, na utong jaweueb ilôn. Lam peunjara teungku meutuah ipeugét rumoh dua tingkat. Nyoe keujadian uroe nyoe teungku. Até lôn tanyong ilôn, hai, ho rot itamong. Iseuôt awak lam keurengkeng ideh. Saban teungku ikheun, dari peue saban ho hana muphom ilôn. Awak lah hana lata até bak peunjara ladôm ibi teubiet, ladôm hana lam peunjara ladôm. Lam keurengkeng hai ibi teubiet, bahaya nanti ramé that kon teubiet luwa nanti. Nyang ko, sampai-sampai teungku meutuah, watée lôn woe pajoh bu, lheueh pajoh bu, ijok seudeukah peue han. Hai meunoe teuingat, hana ibi pih hana upoh hana weueh ku, ka lheueh kupeugah ka beureh lôn. Ibi seudeukah teungku le siboh lom teuh. Hana ulakée, hana ulakée. Teukeudi kheun, nak woe teungku, ka woe cit. Sabab ka puih até ka lheueh lôn peugah. Mai ibi cit, bepah, engkoh peugah ibi. Nyan jaga beugét. Keuchik Teungku Imum lam gampông Tuha Peuet Tuha Lapan pakèk pageue gampông lam gampông. Aneuk-aneuk muda nyang beuet-beuet nyoe beujeuet keu pageue gampông. Awak nyoe kheueh nyang jaga nyoe hingga bèk tamong jamé-jamé luwa. Malèe that tanyoe Blang Beuladeh Teungku. Malèe that Teungku. Malèe that ureueng chik geutanyoe pat Teungku. Dayah Ubé Raya pat blah rot barat meuribèe ureueng. Dayah rot timu pat meuribèe ureueng Teungku. Meunyoe tanyoe seulaku aneuk beuliau sekitar nyoe Teungku meutuah nyoe, aneuk didik beuliau mandum. Jaga marwah martabat ureueng chik teuh, jaga Teungku. Bèk neupeupaléh-paléh droe lagèe PKI. Jaga. Neujaga siat nan ureueng chik tanyoe nyan. Mandum tanyoe nyoe jaga. Bèk sampai malèe ureueng chik teuh. Jaga. Blang Beuladeh ithèe deungoe. Dayah tertua salah satunya Blang Beuladeh. Lhèe goe treun ka deungoe. Ayah tu, ayah-ayah tu lom. Nyoe barô bak tu keu lhèe. Jaga. Ka han ék tapeusinari dayah Blang Beuladeh. Han ék tapeumasyhur dayah Blang Beuladeh. Bèk Teungku tapeubrôk nan Blang Beuladeh. Lôn mohon bak droeneuh ureueng chik lôn banmandum. Apabila weueh até ureueng chik geutanyoe, maka keubinasaan akan tarasakan lé geutanyoe. Hana geumeudoa, hana gèt, ngon weueh até geuh mantong. Oleh karena demikian, mak ayah nyang bahagia, sama-sama tajaga nyoe. Nyoe nyang paleng brat uroe nyoe, sabu-sabu. Nyang keudua, judi. Nyoe judi pih ka meurajalela uroe nyoe. Nyoe gampông-gampông nyang na wifi jaga beugèt. Bèk peubloe pakèt keu aneuk miet 2000 pakèt, 3000 untuk 4 jeuem main game. Nyan po keudè kupi, jaga beugèt. Bèk neupanco generasi, neumeukat kupi silakan. Nyang bèk nyan hana lagot, hana atra nyan. Pat hai, jak u Bireuen siat. Cita rasa, TV hana, sapeue hana, 5 juta lagot siuroe. Cita rasa nunggu. Na teupat cita rasa. TV hana. Wifi hana. 5 juta lagot siuroe. Nyoe kon uroe nyoe, puwoe wifi u gampông, peubloe pakèt ka neumanyak bèk binoe brôk ulèe deungon meutuah. Meu'en game inan, game PUBG, adak meugame pat leumo laén bacut. Jinoe ka chip. Peuduek ateueh meja nyan, meunam boh, chip. Ubena abéh péng, até hana ngon bloe nyan, ka ceumeucu, ka meu'en gob, ka meu'en jih. Tangén gob, tangén jih. Nyoe keubuet uroe nyoe ngon meutuah nyang berbahagia. Ho kai gampông nyang na wifi, jaga, bèk peubrôk aneuk Aceh. Keuchik. Pak Keuchik, ilôn ngon lôn Pak Keuchik empat. Ya peuriksa that wifi nyang na i gampông teukeudi meu'en keu awak rayeuk. Keu aneuk miet, bèk bi peubloe. Neupeugah siat amanah droe ku beuna utak bacut awak punya wifi. Neupeugah siat sigoe teuk pulang beuna utak bacut. ka neumanyak bèe meunoe brôk ulèe peubloe pakèt. Hai, ubé noe brôk ulèe neumanyak bèk ka peubloe pakèt, hai paléh hai. Bah beubeungèh neukeudeh. Singoh bèk neungieng lé teuh siga mitam nyoe teuh jak keunoe, neupaléh hana masalah. Kujak lom cit. Ilôn Teungku lôn peugah nyoe kon keu beungèh lé, Bu. Lôn teukli lôn. Kiban generasi ku keue nyoe. Nyoe ubé-bé noe brôk ulèe jinoe gadôh ngon jém peuet jeuem, jém peuet jeuem, jém peuet jeuem. Neumanyak bé noe peuet ulèe. Ban bak teucèt mantong. Nyoe bèk na lé nyan. Judi, judi online. Bèk na lé na deungoe mi, aneuk-aneuk geutanyoe jaga beugöt. Sayang that mi. Sayang hana neungieng jinoe bak keudè kupi. Uroe jih kon taduek bak keudè kupi, tapeugah-peugah haba. "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Hai keunoe kajak bak keudè kupi, taduek-duek, tapajoh mi-mi, tapeugah haba. Trok bak keudè kupi jinoe hana deungoe. Nyoe na teumé peugah haba, keu lôn ngon sidroe lé ngon ureueng nyoe, sabab ilôn HP nyoe lôn pakai. Kon hana péng ngon kubloe, hana galak na. Si malam dakwah ka sih. Hai nyoe hai. Nyoe kon na peugah tawar, na peugah hareuga nyoe hana. Ilôn Jakarta, telepon itanyong padub, Teungku ibi péng, neujok seudeukah ubé neujok droeneuh. Bahkan aneuk-aneuk didik lôn, teumasok Teungku Syukrullah, Teungku Fadil, alumni tanyoe Blang Bladeh. Lôn peuhareueng patok-patok hareuga dakwah-dakwah. Pakon, ileumèe tanyoe ubé ôk sagai peukhém-khém gob. Ya Abu Tu ileumèe luar biasa, Abu Mudi pat, Abu Pulo Gadeng, didik lé jok seudeukah lé gob. Nyoe peukhém-khém gob dua droe, nyoe hana kajok 3 juta han kujak, jak lam pageue jak. Hai, Teungku bèk neupeugah, bocor rahsia Teungku, adak Teungku-teungku payah thot. Ikhlas ubé ôk tan lé. Kah, mak ureueng chik lôn tuan muliakan. Ha, jadi jaga beugöt. Ilôn teuingat lôn saboh ureueng nyang lôn ngieng bak HP. Aneuk miet ubeut-ubeut, Abu. Na limong ubé aneuk miet nyoe. Tanyong sidroe-droe, "Dek, adek kalau besar nanti mau jadi apa?" Seuôt lé sidroe aneuk miet, "Adek mau jadi pilot." Tanyong laén lom, "Adek kalau besar nanti mau jadi apa?" "Mau jadi dokter." "Adek kalau besar nanti jadi apa?" "Mau jadi kontraktor, kontrak, kontrak kotor." Nyoe Teungku kontraktor, kontrak, kontrak kotor. Hai kiban kon ilèe. Psi. 16 yue boh beusoe. 10 tapeuduek. Kon kontrak-kontrak kotor, ya. Neuseuôt hai, walaupun na droe lam kawan, keuneuk nyak glah ju keudeh. Hana jeuet seuôt, sabab na droe lam kawan ladôm. Kan taseuôt ju keudeh. Ka, umi ureueng chik lôn tuan muliakan. Na sidroe aneuk miet tanyong, "Adek kalau besar nanti mau jadi apa?" "Adek kalau besar ingin jadi HP saja, Adik." Beujeuet keu HP lakèe droe. Keupeue beujeuet keu HP? Peugah teuk, mak i rumoh ngon ayah gadôh ngon HP. Até lôn hôi lé lôn meugeupeureumeun han lôn. Ilôn galak lôn beujeuet keu HP mantong meunyo geupeureumeun lé mak ngon ayah. Ima i rumoh main game, ihôi lé aneuk, "Mak, beu teuk, Mak." Lalo, diah bak saboh, oh, bungo. Aneuk hana meurupa peureumeun lé Teungku gara-gara HP. Nyang ban khusyuk. Na nyang modal main HP khusyuk, main game Teungku rot keue tajak hana ideueng. Rot keue tajak ka lhèe goe tajak, ka tadong hana ngieng-ngieng, bengeng, oh, don lagoe. Nyang ban khusyuk. Sang meunyoe lagèe nyan item khusyuk, bak seumayang ka barokon ka kuramat uroe Aceh Teungku. Tapi nyoe kan deungon seumayang ka teuingat keu WC. Teungoh seumayang ka teuingat keu umpeuen, Allahu Akbar. Nanti lé seumayang nyoe peue kupucuk, kupeugöt mi, peue Indomie. Nyang keu nyan urusan. Teungoh seumayang teuingat keu umpeuen. Nyoe Teungku. Adak meukhusyuk lagèe main HP Teungku nyoe Teungku. Hana patéh neungieng ureueng main HP. Cukôp khusyuk Teungku. Nyang pulang kadang-kadang badah-badah nyoe lingoe nyan. Até singét moto, singét, singét, singét. Sang-sang teungoh iba bibit singét. Idok moto bit kuba. Ijih kon lam HP moto, badan-badan singét. Singét badan-badan. Nyang sayang ladôm ka bebe tanoh ureueng mantong ngon game. Nya, jaga mi beuh beugöt. Nyan judi chip. Nyang keu lhèe, poh padum ka? Pupoh 9 jeuem hana makanan. Buka BOT. Ha, nyang keulhèe zina. Nyoe zina jaga peugöt mi, beupeurgaulan bebas luar biasa uroe nyoe. Aneuk bèk neubi cok-cok lé agam. Itanyoe ka jeuet keu saboh budaya uroe nyoe lôn kalon. Uroe Minggu, cok aneuk ipeuduek bak agam likot, peuplueng keudeh u laôt Kuala Raja ujong blang, keudeh Batèe Iliek, keudeh Krueng Simpo, na nyang pajoh bakso, bakso gajah. Saboh-saboh pingan, saboh bakso nyan. Ilôn hai kupike mai, pakon han geutham. Yah pakon han geutham, nyan yah ka lheueh geujak u haji lom. Tupi haji geng, pakon han geucok tupi-tupi nyan jak lah bak ulèe asèe keudeh. Yah-yah nyang ka lheueh jak u haji. Beungèh neuka keu beungèh, meunyak teuga beungèh. Meunyoe aneuk hana neutham deungon icok lé agam seupôt iba, ho Teungku Haji, neucok tupi neulat bak ulèe asèe. Neujaga beu. Aneuk agam uroe nyoe kon gok-gok that akai nyan. Ilôn ureueng agam kutu'oh that sifeuet agam ku. Bèk neupeuleueh aneuk neuh. Teukupeugah geuh nyan sang-sang kupucok rahsia si nyoe. Hana payah tapucok rahsia lé. Si geupeugah lam kitab, si geupeugah bak raya, paih lôn geupeugah. Bok. Hai lam kitab bak raya geupeugah. Ngieng ureueng dayah, dayah ka muphom bok. Paih lôn geupeugah. Ladôm na teutrok gampông teupeugah Teungku meutuah beungèh lom geutanyoe peugah. Na lom teupeugah Teungku hana pu. Nyan aneuk lôn Teungku nyang bai. Teungku. Hai. Teungku bèk Teungku, tupi geusè ngon inong. Nyoe kon peugah haba paké, droe nak andalkan Teungku. Hai, 20 thon jeuet geujak. Hana geumat aneuk droeneuh, ipeuduek jaroe aneuk droeneuh inoe, han meukhak-khak keu Teungku. Keucuali Teungku ka maté ka lagèe kayèe. Meunyoe Teungku normal, meukhak-khak geuh. Ikèe meunyoe kan kutem meusumpah. Meunyoe Teungku mantong normal, hana si Teungku ka lagèe kayèe, hana si nyan. Gadoh andalkan hana peue-peue aneuk lôn Teungku nyang ba. Ai ma, teuga geuriwat Teungku ngon kon Teungku, teuma Teungku. Neudeungoe ilèe bèk lé neuhieng. I Teungku na pageue, na ileumèe, nyan keuh ngon theun. Meunyoe hana ileumèe, habéh. Nyang keujeuet, geujaga bèk ô. Bèk enteuk até tatham beungèh. Teungku nyan aneuk lôn, hana urosan, hana urosan droeneuh. Watèe ka raya pruet, urosan, urosan. Hai buka ilèe, hai. Watèe raya pruet hana jak, ka mak Teungku neujak. Até tatham hana urosan. Teuncut deh, urosan, urosan. Watèe ka raya, urosan, urosan. Nyang paih aneuk granat lam kih taculok sinoe. Ha, bèk na nyan, bèk na deungoe, jaga. Lhèe boh uroe nyoe mi meutuah nyang berbahagia. Kemudian, kembali lom lé geutanyoe. Nyang peureulèe peugah putra, amar ma'ruf nahi mungkar, tegakkan. Tanyoe pemimpin lam rumoh tangga, ayah, tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Aneuk yue keupada keubajikan. Seubatas keumampuan, seumana-mana geuyue lam syariat. Yue aneuk. Tekan. Kemudian nyang keulhèe, nikmat nyang paleng rayeuk lom geujok lé Allah beureukat lahé Nabi geutanyoe Muhammad, yaitu Islam. Wariskan ilmu agama keupada aneuk geutanyoe, mak ayah lôn berbahagia. Nyoe ho droeneuh ayah-ayah lôn, beuruntung that tanyoe inoe gampông Teungku meutuah le balèe beuet. Lagèe bunoe neungieng aneuk-aneuk geutanyoe. Lôn kagum lôn. Bahkan ureueng nyoe i dayah seundiri, kadang-kadang i dayah rot barat ataupun dayah rot timu inoe. Na nyang gohlom mafai nyan Sabilai, pura kheun Masailai. Tu that neutekankan nyan. Abu Tu neutekankan bak geutanyoe bahwa balèe-balèe beuet dayah geupeubeuet Masailai. Kenapa? Nyan meurupakan akidah nyang paleng kokoh, iktikeuet nyang paleng mula, iktikeuet nyang paleng gèt, asal awal, yaitu iktikeuet nyang na bak, yaitu bak kitab Masailai. Karena kitab Masailai lôn ingat that geupeugah lé Abu Tu, kitab keuramat nyan. Inoe blah noe na lôn deungoe, di Malaysia na lôn deungoe. Alasan Abu Tu dua boh. Nyang peurtama, ubena akidah keusimpulan nyang na lam kitab Masailai hana lam kitab laén. Syarat sah iman, Rukon iman, syarat sah iman, sempurna iman, binasa iman, Islam meunan cit. Hana meukeusimpulan lagée nyan bak kitab laén. Walau keudeh kitab apa, kitab Hudhudi, Syarkawi, Dusuki dan sebagainya. Hana keusimpulan lagée meukeusimpulan bulit lagée na lam kitab Masail Ilaj. Nyang keudua, ubena kitab laén na geuseubut nan peungarang kitab. Kitab Masail Ilaj hana geupeugét nan peungarang kitab. Nyan ban ikhlas ureuëng karang kitab Masail Ilaj. Nyang keujeuet kitab Kuramat. Mi, nyoe aneuëk-aneuëk droeneuh beubahgia that bunoe. Geupeuapai kitab Masail Ilaj lé gurée. Hingga ngon geubi piala, geubi hadiah, aneuëk seumangat, seumangat. Nyoe mi, keu aneuëk generasi ku keuh. Lôn pernah lôn peugah sabe lam dakwah, dari phon dakwah amanah daripada ureuëng syik geutanyoe bersama. Sibrok-brok geutanyoe ureuëng Aceh, sibangai-bangai geutanyoe ureuëng Aceh, bék ék ipeukaphé teuh lé gob. Nyoe deungoe, walaupun kadang-kadang rot ibadah mantong kureueng, walaupun kadang-kadang rot amaliah tanyoe mantong kureueng, tapi akidah jangan diperjualbelikan dengan harta, uang dan sebagainya. Jaga akidah. Nyoe mak ureuëng syik lôn berbahagia. Maka jih bersyukur tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ureuëng syik lôn. Makanya ho ayah-ayah, ho ka ayah-ayah, beuneuteupeue hai ureuëng syik lôn. Tanyoe nyoe nyang ka taakui droe sebagai umat nyang beragama dengan agama Islam, jituntut oleh Islam dua perkara. Jikheun lé Islam, "Hai penganut lôn, lôn tuntut kepada gata dua perkara. Yang pertama zahir, yang kedua batin." Teuzahir, sembahyang, puasa, zakeuet, haji nyang geupeunan deungon amalan. Nyang keudua, keuyakinan lam até tanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah, syurga neuraka, azab kubur, nikmat kubur, nyang dipeunan deungon i'tikadan, i'tikeut geupeunan. Dua boh tuntutan Islam hana leubeh, zahir dan batin. Sebagaimana dua boh tuntutan Islam kepada sidroe, yaitu kepada tanyoe penganut pada ureuëng Islam, meunyoe meunan kepada sidroe ayah, kepada sidroe suami, dituntut oleh Islam juga, yaitu lé syariat, dua perkara, memberi nafkah kepada istri dan anak. Yang pertama nafkah lahé, peugöt rumoh, bloe makanan minuman, sakét jak peuubat, aneuëk meunan cit, na ka peureulée keu honda, na ngon bloe honda, bloe honda, sakét peuubat. Yang kedua, bri nafkah batin keu peurumoh dan keu aneuëk. Keu peurumoh nafkah batin na dua. Yang pertama nafkah batin hubungan suami istri. Yang kedua nafkah batin yang musti wajéb hanjeuet han keu lakoe bak keu peurumoh, yaitu memberi ilmu agama kepada peurumoh. Peurunoe ileumé tauhid meunyoe ituri Allah. Peurunoe ileumé fikih meunyoe itoh tata cara ibadah. Peurunoe ilmu tasawuf keupeue meunyoe gleh até, bék na iri dengki takjub ria takabur. Lhée boh ilmu fardhu ain wajéb lakoe peurunoe peurumoh. Nyang keujeuet ho lakoe-lakoe bék awai that neukhém uroe nyoe ilée. Neukhém jeuet Teungku meutuah éh 60 70 thon uroe nyoe turôn donya. Tapi payah neuklik mulai alam barzah. Payah neuklik singoh lam padang mahsyar. Payah neuklik watée meutiti di ateueh titi siratal mustaqim. Meunyoe droeneuh uroe nyoe zalim terhadap peurumoh, maknanya hana neupasoe ileumé agama lam dada peurumoh. Teuma kiban neupasoe ileumé lam dada peurumoh, sedangkan meudroe geumeula tanggeu duri. Droe geujak beuet hana, kiban keuneuk peurunoe keu peurumoh. Nyang keujeuet meunyoe lakoe carông lheueh meunikah, tamong lam kamba, peugah haba ngon peurumoh. Peue kheun? "Dek, ban kawen kan dek tahôi. Ladôm pih na sit model jinoe taeu, igoe tan lé hôi keu peurumoh dek sit. Dek, peue dek lom hana lé igoe, kon nek tahôi." Nyan pih saboh macam di ureuëng tuha lawét nyoe tu. Ka. Jadi, kheun lakoe bak peurumoh, "Dek, uroe nyoe gata ka jeuet keu peurumoh lôn, Dek. Cuman lôn uroe nyoe ka beukeuwajiban ateueh gata lôn bri nafakah zahir dan batin. Nafakah zahir rumoh, teumpat tinggai, pakaian, makanan. Cuman rumoh gohlom na uroe nyoe, taduek bak mak lé siat. Singoh meunyoe ka na keumampuan tapeugöt rumoh, taduek bak droe teuh. Keumudian nyang keudua, Dek, nafakah batin. Na dua, Dek, nafakah batin. Nafakah batin nyang peurtama hubungan suami istri, insya Allah lôn mantong muda hana sakét mampu lôn, Dek. Tapi sipeue teuk, Dek, nafakah batin. Lôn bri ileumé keu gata lôn hana mampu, Dek. Meunyoe meunan, bék lôn tamong nuraka singoh ho gata, Dek. Pat na majelis taklim di gampông di meunasah na geuseumeubeuet lé Abu, lé Abi, lé Walid. Jak siminggu dua goe, siminggu sigoe. Meunyo taturi Allah, meunyo tatu'oh ibadah, lôn pih lôn jak beuet, sama-sama tajak beuet. Pih lôn tamong nuraka gara-gara gata beungai teuhadab ileumé agama. Umi, aci neupeugét peungakuan. Na meusidroe mantong lakoe nyang meunan inoe Blang Beuladé. Meunyoe na neupeuleumah teuh lakoe droen, ku nak peuglah kaôi bak lakoe droen malam nyoe. Hana barang, oh, hana barang. Hana. Nyoe bèk neupike nyoe uroe nyoe ka mangat that, ka seunang-seunang, ka glah hana, Teungku. Geutanyoe susah donya nyoe bèk ôk sagai watèe donya 60, 70 thon. Ad-dunya mazra'atul akhirah, donya nyoe teumpat mita bahan nyang mangat taudép keu singoh. Kon tu nyang meu'en-meu'en donya nyoe kon, Teungku. Untuk mita bahan minyak mangat taudép singoh akhirat. Alam barzakh, Teungku meutuah, preh kiamat inan treb that, Teungku. Na ngon teuh hana, Teungku. Nyoe hana taba amalan teuh. Nyoe uroe nyoe. Ho droeneuh lakoe. Uroe nyoe na sidroe ureueng tuha, mi meutuah, ayah-ayah nyang meurasa peunyesalan sigohlom maté. Meunyoe maté sika seulah teuh, peunyesalan seulalu timbul di akhir peurjalanan. Uroe nyoe hana teulah, singoh watèe maté, watèe geupeuleumah nuraka, "Oh, nyoe keuh teumpat lôn," barô sadar deungon meutuah, kon mandum. Padub droe na ureueng tuha watèe geuduek geukheun. Bak teungku watèe geuduek geuklik geupeugah, "Teungku, paki lôn, Teungku. Lôn umu ka 60 leubeh. Uroe nyoe lôn meulôn turi Allah gohlom lôn ibadah, gohlom geuh paih ileumèe agama hana. Uroe jih hana lôn tem jak beuet geuyue jak lé ayah jinoe, na majelis-majelis taklim pih na beuet siminggu dua goe di meulasah di masjid, hantom lôn jak. Lheueh nyan meutamah peurumoh lôn lom hana ileumèe agama. Lheueh nyan aneuk lôn na tujoh geujok lé Allah, tujoh aneuk nyan pih meusaboh hana lé didikan agama. Teungku, teukeudi lôn geucok pulang lé Allah malam nyoe, bèk la'an lôn jaweueb sang keu peurumoh lôn geutanyong lé Allah. Bèk la'an sanggob lôn jaweueb teuntang aneuk amanah nyang geutanyong bak lôn lé Allah. Lôn pribadi sidroe lôn gohlom sanggob lôn jaweueb. Paki, Teungku?" Hana mak peunyesalan nyan uroe nyoe. Tapi bak lôn na lôn teumé sidroe ureueng tuha mak geuklik watèe lôn woe seumeubeuet dari dayah Blang Bladeh. Lôn pike peue geuklik. Dudoe bak duek lôn tanyong, "Abu, pakon Abu klik?" "Teuklik lôn, Teungku. Peue nyang lôn peulaku uroe nyoe kon, Teungku. Nyang watèe neupeubeuet lé droeneuh bunoe nyang lôn peulaku kon lagèe nyan, Teungku. Hana lôn jak beuet jameun, Teungku. Nyang lôn peubuet barokon mandum kon, Teungku. Lôn jinoe umu karab meuninggai, Teungku. Paki lôn?" Rupa jih na cit mi, tapi dit that ureueng nyang timoh peunyesalan watèe keuneuk maté. Nyang le peunyesalan keu singoh watèe lam uroe teuh. Abu, ho ayah-ayah lôn ka. Neuakui ataupun han, cukôp raya desya tanyoe lakoe uroe nyoe. Cukôp raya desya tanyoe ayah uroe nyoe. Nyang tabiarkan aneuk bodoh dalam ilmu agama. Geutanyong nyan lé Allah singoh. Nyan amanah peurumoh lôn titipkan keupada gata, amanah lôn. Na tapeurunoe ileumèe, na tapeuturi lôn, na tapeurunoe ibadah keu lôn, na tapeurunoe ileumèe-ileumèe, meunyak gleh até, bèk na iri dengki keu gob, na tapeurunoe? Geutanyong lé Allah nyan. Uroe nyoe jeuet droeneuh sayang keu lakoe neuh. Meupok lakoe kadang-kadang Teungku meutuah tamong lam ruang ICU hana geuteupeue droe geuh. Maté hana lom. Nyan sirat neuduek nyan dikeumong mata neuh. Pulang uroe nyoe Teungku meutuah ban ka meupok geuh nyan ka ipeutamong lam ruang COVID. Han jeuet tajaga lé, ka klik keumong mata-mata. Ya Allah, neubri ya Allah beupuléh lakoe lôn ya Allah, aneuk manyak ubeut-ubeut mantong ya Allah. Meunyoe puléh geuh lom ya Allah, dua boh sak seumén keu meuseujid, asai ka hana meuhukông ka dua boh sak seumén di dayah. Nyan biasa Teungku, hana meuhukông lé, seumén laju deuh. Barokon maté dan hana meuseudeukah. Nyoe mi lôn tanyong, sayang neupeue han lé keu lakoe? Neuklik han lakoe meupok meuseu tamong ruang ICU? Neuklik han? Klik ni. Singoh mak di depan Qadhi Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa Taala. Watèe droeneuh geupeuleumah tajalan untuk menuju neuraka. Nyan teumpat droeneuh. Singoh teutap hana sayang lé keu lakoe neuh. Neuprotes di hadapan Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana muphom, hana lôn turi droeneuh, ya Allah. Lakoe lôn hana ipeurunoe lôn. Ya Allah, lôn hana lôn tu'oh ibadah di donya uroe jih keu droeneuh, ya Allah. Lakoe lôn hana ipeurunoe lôn." Han lheueh teudeungoe. Uroe nyoe nyoe sayang keu lakoe neuh, singoh di hadapan Allah, watèe berhadapan ngon apui, hana lé sayang umi, teutap neutuntut hak droe di hadapan Allah. Kamoe lakoe singoh, walaupun haji ka lhèe goe keudéh, walaupun ibadah lheueh seumayang limong watèe berjamaah, tahajud, duha, sunat rawatib mi, tapi membiarkan droeneuh bangai, hana kamoe bri kewajiban keupada droeneuh hak kamoe, maka kamoe lakoe bèk lumpoe tamong syeuruga singoh, Bu. Ho na, Bu, bèk neujak lumpoe meurasa droeneuh ka hayeue singoh seunang dan meuhana, Bu, meusangkot mantong ngon peurumoh. Oi, deungon peurumus. Meusangkot teungku. Keujeuet lôn tanyong sikrek teuk, Umi na sayang keu lakoe peue hana? Neuseuôt. Kutreun keunan teuk. Na sayang keu lakoe peue hana? Ah, meunyoe sayang keu lakoe ka neuteupeue lakoe bangai ngeut teunggi-nggi peuraka rhoi babah lom. Hana yue droeneuh jak beuet. Neubeudôh neujak keudroe jinoe. Meunyoe itam ho ka neujak ikheun, kunak beuet. Iron pita neupeurunoe. Bangai tuloe lakoe. Neujak aju bèk neudang lé. Nyoe neudang habéh nyoe. Pulom tamca abée lakoe trok 44 leumbôi habéh nyoe. Hai tapak 44 leumbôi. Man tajeuet dang lom. Nyoe mi. Nyoe lôn peugah nyoe mak mandum teuk. Uroe nyoe hana meunyeusal. Hana uroe nyoe meunyeusal teungku. Khém-khém ju nyan. Tiba-tiba krek teungku. Innalillah. Barô teungku. Karena tanyoe watée maté meutamah lhée boh iéleumé lom. Putra iéleumé meutamah ureuëng ka maté. Nyang peurtama ilmu, yaitu tathée tateuoh kiban sakét maté, sakaratul maut. Kullu nafsin zaiqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti merasa zaiqah. Zaiqah, rasa sakét maté. Mandum. Até maté teuh meutamah iéleumé. Tateuoh, ya Allah, dumnoe keu sakét maté. Nyang keudua, geubri iéleumé lé Allah, yaitu tateuoh kiban malaikat tarek nyawöng, kiban hi neuh. Nyang uroe nyoe hana deuh teungku mata nyoe ta udeb. Até maté, iéleumé nyan meutamah. Geupeudeuh kiban malaikat hakikat droe malaikat tarek nyawöng. Nyang keulhée teungku meutuwah meutamah iéleumé tanyoe até maté teuh. Geupeuleumah lé Allah pat teumpat tanyoe taéh. Meunyoe lam syeuruga neupeuleumah syeuruga, meunyoe lam nuraka neupeuleumah nuraka keupada geutanyoe. Maka jih le manusia na nyang teuseunyum meuninggai, na nyang krot muka padahai putéh cukôp lagak ureuëng tapi muka krot até maté geuh. Kenapa? Tempatnya barangkali neraka. Nyoe ureuëng syiek lôn berbahagia. Maka jih ho ayah-ayah, yue jak peurumoh bak beuet. Meunyoe hana neuyue jak neupeubeuet keudroe neuh pih jeuet. Jinoe neupeubeuet keudroe neuh, bèk lé neupeubeuet peurumoh meukeudroe neuh han glah. Igok ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dot dikheun. Ilakoe droeneuh kon ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lé neuh manyak lam babah. Teuma nyan modal kiban keuneuk peurunoe droeneuh. Nyang susah tabacut kon nyan. Roh meurumpok peurumoh teuteungku. Itanyoe la dan teupeue. Hana tabeurjamaah sigoe-goe keudéh u meulasah, meudeh jeuet tabeurjamaah i rumoh. Teuma peurumoh jeuet keu imum ka han jeuet. Keudéh yudang geutanyoe han keumah sapeue. Nyang carông EU sagai sipeue. Hai peue neukhém kupeugah EU, si EU biet-biet hai. Tak jrat teuh sagoe jih, hana peurutoe khém teuh. Eh? Sabab jih hana hék ta EU sileungkot sagai. Ka, mak ayah nyang Tuhan muliakan. Meunyoe meunan, beuhati-hati. Jinoe neungieng bak duek bak keudè kupi. Watèe duek bak keudè kupi, ataupun bak peuteuh jaga, ataupun meulasah, sering berbicara uroe nyoe keu ureuëng-ureuëng hana seumayang. Takheun lé tanyoe tadong-dong sabé tuha teuh na ureuëng hana seumayang, peue takheun, "Lôn hana galak sagai keu jih." Beuet tameungon pakon, hana mi seumayang mi ka tuha. Alèh meunan sit ureuëng tateupeue mi puasa, tam puasa. Taduek tapeugah-peugah lom, "Lôn hana galak sagai keu jih teungku." Pakon, mi puasa han ka tuha nyoe. Meunan sit, nyan iboh jakeuet hana teungku, ka trok nisab iboh jakeuet hana iboh. Tapreh-preh pajoh padé-padé tanyoe lé tikoh gara-gara jih. Beungéh tapeugah, ureuëng hana seumayang beungéh tapeugah sabé-sabé, ureuëng hana puasa beungéh teuh, ureuëng hana boh jakeuet beungéh teuh. Padub droe na ureuëng nyang geupeugah uroe nyoe beungéh keu ureuëng hana jak beuet. Ilôn hamé sagai kukalon jih, jumoh hamé kungieng, pakon beuet hai tem jak. Padub droe na ureuëng peugah masalah nyan. Teukeudi na jareueng that, kon hana, dit. Padahai watèe tangieng soal, jika kita ditanya orang, dosa apakah yang paling besar dosa di antara dosa besar? Itanyong lé ureuëng tanyong. Jawaban, dosa yang paling besar dosa di dalam dosa besar yaitu meninggalkan menuntut ilmu. Seumahyang hana, dosa rayeuk. Puasa hana, dosa rayeuk. Boh jakeuet hana, ka trok hak, dosa rayeuk. Tapi nyang paleng rayeuk dosa di antara dosa rayeuk, han tem mita ileumèe. Tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Kenapa? Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Nyoe mak meutuwah ureuëng sileueng berbahagia. Han kupatéh teungku ata droeneuh peugah, lôn peuleumah dali uroe nyoe. Sabab uroe nyoe tanyoe peureulèe dali. Ali karamallahu wajhah neupeugah, kiban neukheun lé Ali, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina, Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada seorang, maka sungguh dia itu menjadi orang-orang yang soleh. Maknanya, meunyoe tanyoe limong boh sifeuet tercela hana iduek lé bak tanyoe, nyan tanyoe ka geukheun ureuëng nyang soleh. Seumbahyang na, puasa na, ka geukheun ureuëng nyang soleh. Tapi, meunyoe seumbahyang na, puasa na, jakeuet na, dupeue na, tapi hana mantong meusifeuet ngon limong boh sifeuet nyoe, hana geukira tanyoe ureuëng soleh, Teungku. Nyoe simak beugét, bék tanggap droe teuka soleh. Teuh nyang peurtama neupeugah lé Ali, "Al-qana'atu bil jahli," seunang deungon keubodohan. Lakoe hana iéleumé agama biasa-biasa mantong, hana meurasa susah. Peurumoh hana iéleumé agama hana meurasa susah lakoe. Aneuk hana iéleumé agama hana meurasa susah. Seunang deungon keubodohan, hana iéleumé agama, nyoe adalah dosa nyang paleng rayeuk. Hana dua mi. Karena pakon? Meninggalkan kewajiban dosa besar. Puasa wajéb, takeubah dosa rayeuk. Seumbahyang wajéb, takeubah dosa rayeuk. Jakeuet ka trok hak taboh hana tapeubuet, dosa rayeuk. Tahana tamita iéleumé, nyoe lumboi sa dosa rayeuk. Tapi uroe nyoe, rata-rata masyarakat geutanyoe hana meurasa dirinya dosa besar deungon meninggalkan menuntut ilmu. Sepele mantong, sang-sang hana peue-peue, hana mita iéleumé, Teungku. Lôn peugah dalil saboh hadis teuntang meunyangkot deungon nyan. Rasulullah menyatakan dalam satu hadisnya, hadis riwayat Hakim. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci kepada orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Sidroe aneuk geutanyoe hayeue yah hana péng, jak jok sikula u luwa nanggroe, S3, profesor, doktor, ujong MM, S.Pd., I, hana teupeue-teupeue lam ujong. Ka dikuasai lé aneuk nyan ilmu pertanian, ka saboh. Dikuasai ilmu peternakan, ka dua. Dikuasai ilmu perikanan, ka lhée. Dikuasai ilmu, yaitu ilmu teknologi. Dikuasai lom ilmu politik. Ubena iéleumé meunyangkot donya nyoe mandum bèrèh lam ulée jih. Hingga meujuta manusia kagum dengan ilmunya. Tapi mereka, dia itu bodoh dengan ilmu agama, benci Allah. Hana peue tabangga droe ngon sikula, Teungku, meunyoe iéleumé agama hana, benci Allah. Soe peugah? Nabi peugah. Hayeue that jih iéleumé donya, Teungku. U Jakarta ka iduek jinoe jih diakui lé gob, Teungku meutuah, hebat jih. Tapi bodoh dengan ilmu agama. Itikeuet 50 hana jeuet jih. Lheueh nyan rukon iman, rukon Islam hana dihayati lom. Lheueh nyan mak meutuah keu Allah hana yo. Nyan mak meutuah walaupun hebat aneuk geutanyoe abéh péng meujuta, beuploh juta, reutôh juta tajok sikula. Dalam pandangan Allah, Allah sangat benci kepada mereka. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Nyang keujeuet mak meutuah, syukur that. Bak tanyoe musabakah ka limong goe ka geupeuduek. Bahkan malam nyoe cukup marak, dua boh itu meurumpok piala aneuk geutanyoe Tangen. Nyan teuk nyang meurumpok Tangen, lôn nyaki lôn, singoh beungoh barô teungeut. Sabab tanyoe, Teungku meutuah, lagée Nabi peugah, "Khairu umuri ausatuha." Teugét-gét peukara peuteungahan. Lôn bak siuroe jak ngon tu. Pajoh bu watée uroe nyan teuingat lôn watée jak ngon tu Teungku Aceh tu Syah pajoh bu di Blang Dalam. Keu inan. Blang Dalam jih pat Ulée Gli. Duek pajoh bu, kheun bak lôn lé tu. Faisal kiban muphom. Khairu umuri ausatuha. Peugah lôn bak tu. Meunyoe makanan bék le that tapajoh tu, seudang mantong, meunan cit barangkapeue laén deungôi. Ilôn kon meunan muphom keu lé tu. Nyang dirasa lé Faisal kiban. Hana seuôt lé lôn. Muphom lôn meunoe. Makna khairu umuri ausatuha, pertengahan nyang paleng gét segala, khairu umurin, seugét-gét peukara pertengahan. Seunang bék seunang that, susah pih bék susah that. Ureuëng susah that han teungeut, seunang that pih han teungeut. Lôn ulang, lôn ulang, lôn ulang. Susah that han tem teungeut, seunang that pih han teungeut. Ureuëng brat that seunang geucang-cang, geucang-cang Teungku meutuah that, hai ka pajoh, hana teungeut keu meulayeue Teungku, cukup seunang droe. Leupah seunang han tem teungeut cit, maté teuh udong. Susah that pih hanjeuet, teungoh-teungoh mantong, susah that bèk, seunang that pih bèk. Nyan makna khairu umuri ausatuha, neupeugah lé Abu Tu. Ka, ureueng syik lôn berbahagia. Jadi, nyoe tanyoe, ho neumi. Nyoe bèk neuanggab lé droeneuh ureueng tanyoe seunang ngon péng kon. Seunang ngon kaya kon, Teungku. Lôn watèe lôn jak u Malaysia thôn 2001. Lôn beurangkat u Malaysia sigoe ngon Tu, watèe Tu operasi phôn di Malaysia. Sithôn lôn idéh. Luweue watèe lôn woe idéh, Teungku meutuah, awai inoe 32 luweue. Lôn woe Malaysia 37 luweue, 39 lôn woe. Han lheueh barang awai. Tumbon lôn. Kheun ureueng nyoe, mangat that Malaysia hana, Teungku. Lôn watèe Malaysia péng na, 3 juta sibuleuen na péng lôn. Lôn duek inan bak surau Yusafa, lôn peubeuet ureueng nyoe, lôn peugléh surau, lôn peudong jamaah. Hana lôn keureuja. Geubri seudeukah lé ureueng nyoe. Meunan geupeugah lé Toke Mansur, taduek neuduek na, keu lôn duek lôn patéh. Ka. Jadi, nyang keuneuk peugah putra ureueng syik lôn berbahagia. Lôn peugah bak ureueng nyoe watèe lôn woe u dayah. Seunang that. Hai. Ilôn nyang ka lôn rasa seunang uroe nyoe hana pat laén. Di dayah nyang paleng seunang lôn. Péng hana memang di dayah. Kaya hana di dayah. Tapi keuteuntraman jiwa lôn. Lôn duek di dayah. Hana pat laén lôn teumé keuseunangan lom. Nyang keubahagiaan jiwa, teuntram jiwa, Teungku. Nyoe kon masalah fasilitas donya. Teuntram jiwa. Hana lôn teumé lom pat laén, Umi. Lam dayah lôn teumé keuteuntraman jiwa, keuteunangan jiwa. Walau keudéh hana pré, Indomie, Indomie ngon ureueng phon, Indomie ngon ureueng phon. Hana pré Indomie ngon ureueng phon. Lheueh tapajoh Indomie ngon ureueng phon, hana laén, bantai lam ulèe teuh. Kiban lagoe nyan, nyoe. Nyan pih tanyoe dayah meunoe cit sigoe-goe. Bèk peugah droe keu RBT dayah. Muphom RBT, hai model hana magun, sabe-sabe bak dapu gob nyan pih bèk. Iban sagoe nyan ka masak sang mangat Indomie, peue mangat tagob tagun. Nyan pih saboh macam dum, bu sagai peuduek, hana pré bak gob. Nyan pih sabab na geupeugah lé gurèe lôn tuan, Abi Daud, peue geukheun, meunyoe pré gambé mangat. Meunyoe bloe tumpo klat. Padahai tumpo leumak agoe, tapi takana bloe klat barang. Ha, meunyoe pré mangat agoe. Ha, pih bak siuroe kamoe woe Banda Aceh uroe nyan bak acara Abu Athaillah, kawén Teungku Ahmad Damanhuri. Woe Abu Labi langsong keudéh u Lhokseumawe. Kandang, ka na jak bak meuninggai, yaitu ureueng syik Suwaidi Yahya. Lheueh intat keudéh, lôn tanyong ilôn bak Abi, "Abi, pat tapiôh tajép ie?" Geuseuôt Abi, "Ilôn meunyoe ngon Teungku Faisal barangkapat jeuet." Pakon meunan Abi peugah, "Sabab mangat ngon droeneuh." Pakon mangat Abi? Pré sabab. Ilôn hana teujalak lôn nyang jaweueb, Teungku. Geumayang memang. Sabab tapré mangat jih. Meunyoe pré sabe mangat, meunyoe bloe sigoe mangat. Nyang gapai. Nyang krik-krik dapai nyan. Bukah mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ya, jadi nyoe jaga beugöt mak. Ha, hana yum tanyoe meunyoe hana ileumèe. Jadi meuyum tanyoe bak ileumèe. Hana pun anggap hayeu that tanyoe hana ileumèe, hana mi. Oleh karena demikian, tiga teuk lôn mohon kepada droeneuh mak-mak ayah-ayah lôn. Ilmu nomor satu. Nyan paleng utama, Bu. Sigohlom maté droe-droe nyang ka tuha nyoe nyang gohlom beutôi Fatihah bèk malèe neuh. Lôn tuan Teungku meutuah na pernah di Lhokseumawe na ngon lôn sidroe. Jadi Lhokseumawe bak rumoh gobnyan peubeuet ureueng-ureueng tuha nyang hana jeuet baca Quran nyoe. Dum na tuha, jeuet taboh nan santriwan masa Belanda pih taboh. Nyan ban tuha ka. Tapi Teungku meutuah geuklik geurok ie mata, geulakèe sidroe teungku. Beugeupeubeut mulai phon bak aleh ba lom. Nyoe bèk gengsi neuh. Bak na ladôm tanyoe peutimang bong lam gampông. Watèe beuet lam gampông, tuha peuet, tuha lapan, Teungku meutuah na lam taeu lam gampông hana deuh jumoh meulasah. Meunyoe pakat rapat Teungku meutuah buet tamong péng, awai gobnyan meulasah. Nyan tuha peuet, tuha lapan, daerah kamoe deh. Inoe hana muphom, Bu. Nyan bak beuet maté hai jak tuha peuet tuha lapan dum, peutimang bong. Tang-tang keu kamoe raya, padahai meuteupeue droe tan dum. Doa manoe Allah mal kasum tui kheun. Inoe ramé beuet mi kan tapi kan? Ramé inoe. Jameun ka masa Abu Pulo Gadeng pih ramé. Ramé beuet. Ha, jinoe pih ramé cit, na geupeugah lé gurèe ramé. Ampé han lé-lé meulasah uluwa ureueng. Ko? Ha, jadi nyoe peunteng mak. Peunteng iéleumé. Nyang keujeuet tanyoe, teukeudi tanyong lé ureuëng tanyong uroe nyoe. Kiban itanyong, peue buet aneuëk manusia uroe nyoe ateueh rhueng donya nyoe? Itanyong lé ureuëng tanyong. Jawaban, yaitu teungoh peugöt jalan. Jalan satu menuju syurga, ujong jalan saboh teuk menuju neuraka. Toh jalan menuju syurga? Ali mengatakan, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Makna bebasnya, teubarangkasoe jipeuhabéh umu bak mita iéleumé nyang bermanfaat untuk akhirat, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Lhée boh iéleumé nyoe mak imita, ipeuhabéh umu. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa liridhallahi ta'ala. Nyan hakikat droe, ureuëng beu langkah jak meunan iéleumé agama Allah. Ureuëng inong bak dayah ureuëng inong. Ureuëng gampông nyang hana geujak u dayah watée na beuet siminggu dua goe geujak u meulasah, langkah geubeuet bak mita iéleumé. Meunan si ureuëng agam, nyang na jak bak dayah, nyang neutab bak dayah, nyan langkah nyang meubeuet u dayah, nyan langkah bak mita iéleumé nyan. Meunan si tanyoe ureuëng gampông nyang hana jak beuet u dayah, bak balée beuet siminggu sigoe ataupun dua goe, bak meulasah siminggu sigoe ataupun dua goe, langkah nyang tabeuet nyan untuk tamita iéleumé agama Allah, kana fil haqiqati, hakikat jih teungoh tatuntut syurga dan ridha Allah. Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Sibarangkasoe bermaksud melakukan suatu kemaksiatan, jahé, bangai lam agama, maksiat nyang paleng rayeuk. Maka kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Hakikat droe teungku meutuah, ureuëng nyang peubuet maksiat termasuk membiarkan diri dalam bodoh hana mita iéleumé agama, nyan gobnyan teungoh geutuntut, yaitu neuraka dan azab nyang peudih pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe piléh bak tanyoe, teuseurah uroe nyoe. Ingin tanyoe jalan ujong menuju syurga? Ataukah ingin jalan nyang tanyoe jalani ujong menuju neuraka? Jawaban bak tanyoe uroe nyoe. Meunyoe ureuëng hana mita iéleumé, nyan teungku meutuah ujong neuraka. Toh dalil nyang menguatkan lom. Kun aliman. Jadilah kamu itu orang alim. Beujeuet keu ureuëng além, beujeuet ureuëng seumeubeuet. Teuntée beuna tabeuet ilée. Nyang keudua, hanjeuet keu ureuëng seumeubeuet, treun bak tingkat keudua, muta'allim. Beujeuet keu ureuëng jak beuet, mé kitab, ngieng ku baca. Ataupun hanjeuet sit keu ureuëng muta'allim ureuëng beuet, beujeuet keu ureuëng deungoe beuet. Sami'an. Jak deungoe beuet. Kitab hana, deungoe surah, nyoe tanyoe kheun surah peue. Ka, nyan lhée boh golongan nyan ahli bahagia. Wala taku rabi'an fatahlak. Bék jeuet gata keulompok nyang keupeuet, fatahlak, binasa, kata Rasulullah. Hai boh ka, hai. Meunyoe Nabi ka geupeugah ceulaka, meunyoe Nabi ka geupeugah tanyoe ceulaka, ék na jalan taneumita beubahgia, bék jak lumpoe hana deungoe. Bék la'an Nabi peugah ceulaka, yah peugah ceulaka, ceulaka kah aneuëk lôn, ceulaka teudeungoe. Nyan ureuëng syiek teuh. Gurée kheun, ceulaka kah murit lôn, kareuna durhaka ngon gurée, ceulaka teuh. Dum gurée, dum yah mak geukheun ceulaka-ceulaka, apalagi nyang kheun ceulaka fatahlak, Nabi nyang kheun. Nyang meunan, usahakan lam udeb nyoe, beurôh geutanyoe lam lhée boh golongan nyan. Nyang peurtama beujeuet keu ureuëng além, hanjeuet keu ureuëng além beujeuet keu ureuëng jak beuet, hanjeuet keu ureuëng jak beuet beujeuet keu ureuëng deungoe beuet. Meunyoe hana jeuet keupada lhée boh keulompok nyan, jeuet cit droeneuh tamong lam keulompok keupeuet, fatahlak, ceulaka, binasa. Nyoe hana peue nak meuratéb meuribée goe deungoe. Hana peue nak seumayang meureutôh-reutôh rakaat, meunyoe iéleumé teuntang ibadah hana geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék laén-laén tatanyong, hai, lam seumayang na rukon 13 boh. 13 boh rukon, nyang peurtama takbiratul ihram, niet, nyang keudua takbiratul ihram, nyang keudua bri beutôi, buka. Óh watée tadong, Allahu Akbar. Kasat, ta'rad, ta'yin, meuri. Teuh kasat, teuh ta'rad, teuh ta'yin. Pat tapasoe lhée boh nyan lam takbiratul ihram. Bék tatanyong laén lé. Meunyan hana muphom, boh ka. Meunyoe niet hana lam seumayang, ék na seumayang teuma. Bék nanggap remeh, nyang keujeuet teungku meutuah teupareksa ureuëng seumayang, seumayang tu. Jamaah hana pri, tapi teuteuteup buet paléh gobnyan ikeue. Seumayang-seumayang teungku, Jumat geujak, jamaah geukot, tapi buet palis ada mereka. Seumayang, seumayang, péng hana geu-eu, péng goe. Meunan teusok di mata lagèe di mata, lagèe di mata eungkôt daging péng goe. Nyoe teungku meutuah, nyoe keujadian umi. Maka jih mak meutuah nyang berbahagia. Nyoe sama-sama tameulakèe doa bak Allah. Salah saboh buet nyang paleng galak Nabi. Salah saboh buet nyang paleng seunang Nabi. Nyoe ujong peurjalanan dakwah malam nyoe, beu mak keudroe lôn tanyong. Mi, na cinta keu Nabi, ci beurayeuk sigoe, nyoe ka na habéh dakwah. Ya likot bisu, oh. Umi, Allah dan Rasul menjadi saksi. Hai, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Ah, meunyoe cinta dan sayang keu Nabi, peubuet saboh buet nyang paleng galak Nabi. Toh teuma buet nyang paleng galak Nabi, ilmu syariat saling waris mewarisi. Nyoe nyang paleng galak Nabi. Maknanya aneuk-aneuk droeneuh ka neujok keunoe bunoe, gurèe na, jaga gurèe beugöt, muliakan gurèe beugöt. Gurèe kon malaikat nyang seumeubeuet, gurèe kon nabi nyang seumeubeuet. Gurèe nyoe manusia biasa, na makan minom. Jaga trok bak keunan. Bèk tanyoe aneuk peureulèe beumalem, peureulèe aneuk beujeuet beuet. Péng minyeuk até geulakèe, maté na Nabi tu. Nyoe ku. Ladôm 10 ribèe, nyoe padub ribèe ku péng minyeuk cit neupeugah beutôi nyoe. Padub ribèe geucok péng minyeuk sibuleuen? 20. 20 ribèe. Nah, 20 ribèe. Padub simalam? Meuitông. Meunyoe 1000 simalam, berarti sibuleuen 30 ribèe. Hana trok 1000 simalam. Nyan ilôn han ék kupike. Lôn, idroeneuh hana pike ju keudroeneuh. Ilôn han ék kupike, ngon 20 ribèe nyan beujeuet hafai masa ilai. Ngon 20 ribèe nyan beujeuet baca Quran. Ngon 20 ribèe nyan beujeuet tikeue 50. Tapi, na nyang 6 buleuen hana geujok-jok. Na paléh ureueng chik. Neuteu'oh sigoe, na paléh. Oi, na paléh. Oh, paléh. Nyan hana payah kheun lé, paléh keudroe singoh. Bah beungèh nyan keudeh. Pike gobnyan malaikat seumeubeuet. Makan minom nyoe. Ai, simalam geupeubeuet aneuk droeneuh mi, teukeudi droeneuh na péng, 100 ribèe neuboh lam amplop. Neukheun bak teungku, "Teungku, seudeukah lôn ngon keu gurèe beu." 100 ribèe mi, le péng mi 100 ribèe. Tapi ngon ileumèe nyang geupeurunoe aneuk droeneuh malam nyan mi, hana yum 100 ribèe nyan mak. Meuhai that yum ileumèe mi. Meuhai that yum ileumèe mak. Pakon lôn peugah meunan umi? Nyang geuyue peurunoe aneuk bak ayah, nyang geuyue peurunoe aneuk bak mak i rumoh, meunyangkot deungon itikeuet, meunyangkot deungon turi Allah, turi Nabi mak. Ka, bak geutanyoe. Teuma kareuna geutanyoe hana jeuet teuh, boleh jadi jeuet, tapi aneuk han tem ngon geutanyoe, jak jok bak teungku. Nyan teungku makam geutanyoe. Makna jih, geulantoe tanyoe geuduek teungku bak teumpat duek tanyoe. Makna jih, geupeuglah tanyoe lé teungku bèk lé tamong nuraka ngon amanah aneuk nyan beujeuet dituri haleue hareuem, dituri Allah. Teuma meunyoe iduek ureueng gurèe nyan bak teumpat duek tanyoe mak, glah keuwajéban tanyoe han lé geusiksa lé Allah, han tamong nuraka gara-gara aneuk nyan, ngon peue yub taboh yub? Hai tanilai mi, meunyoe keu lôn lakèe bak droeneuh mak. 10 jaroe ateueh ulèe bak ureueng syiek lôn. Nyang peurtama, nyan keuwajéban péng minyeuk mak meutuwah bèk neupeuteulat. Mulia that mak beuet seuhaleue-haleue upah-upah seumeubeuet mak. Bèk ragu-ragu neuh. Nyan seudeukah nyang neujok lé droeneuh keu teungku, nyan amalan droeneuh woe bak Allah. Teungku seunang geupeubeuet aneuk droeneuh, droeneuh pangkai neuwoe akhirat ka na ureueng syiek lôn. Ka, nyang keudua lôn mohon bak droeneuh mak ayah lôn. Bèk neucaci-caci teungku. Bèk neudhôt-dhôt teungku. Bèk neuseueb-seueb teungku mak. Sabab le geutanyoe uroe nyoe mi, aneuk beubeurhasil, aneuk beujeuet, tapi han jeuet geuthok lé teungku meubeuôk pih. Geupeugah peuraturan lé teungku, kadang-kadang aneuk geupeudong hana ijak beuet. Aneuk batak geupoh meubacut lé teungku, ka meumasalah mi, kareuna tanyoe aneuk saboh. Nyan inong nyan agam, meumasalah trok rumoh. Ilôn uroe jih teuingat lôn. Pakon ureueng awai beurhasil dum? Pakon ureueng awai beurhasil dum? Lôn ulang sigoe teuk, pakon ureueng awai beurhasil? Dikala geujak bak beuet, na salah, han geupatéh, watèe geupeugah lé gurèe, geupoh lé gurée. Adakala geucuti bak pruet lé gurée. Nyan Teungku meutuah, meunyoe kamoe peugah u rumoh, geutamah poh lom lé ayah. Na sikrek awé kasih sayang i rumoh. Ngon awé nyan keuh mak meutuah, geutamah poh lom. Bahkan geupeugah lé ayah, dia peugah, meuseu keudi kadang-kadang ayah hana teumpat geupoh. Neuk, nyan nyang geupoh lé gurée neuk, pat mantong keunong jaroe gurée neuk, pat mantong keunong puréh gurée bak tuboh gata neuk, geupeuhareuem tuboh gata daripada apui nuraka neuk. Nyan ban geupeuék seumangat kamoe lé ureuëng syik ureuëng jéh. Peue jeuet keu beurhasil Teungku? Hana geujak teunak Teungku, teutap aneuëk geupeusalah. Aneuëk geupeusalah, maka jeuet beurhasil Teungku meutuah. Itanyoe uroe nyoe ka, bék geupoh Teungku, ka klik mamai. Pakon geupoh lôn? Pakon mak geupoh nyoe? Peugah, pakon geupoh? Lôn kujok bak Teungku, keupeue pakon geupoh? Pakon geupoh? Lôn mayang, mak. Lôn tik-tik tupi ngon. Geupoh lôn. Geupoh keuneuk, geupoh lôn. Ka lheueh kupeugah, Teungku nyan sijameun kon paléh geuh. Nyang kon Teungku paléh, ma aneuk miet paléh. Bék peugah-peugah Teungku. I Teungku geupoh kareuna sayang geuh. Na aneuk uroe nyoe mi. Hai, na aneuk geujak jok bak lôn beuet ideh. Geukheun lé yah bak lôn. Teungku, hom nyoe si abang Teungku lôn jok bak droeneuh. Ilôn ngon mai hai lôn pike lé jih, neupike lé droeneuh siat. I gobnyan nyang ma aneuk hai geupike bak droe geupike. Nyan ban klok-klok klakson ngak jok. Tapi lôn meunoe mi, le lôn poh meunyoe salah, hana lôn poh paleng bak paleuet lôn poh. I meurukok dayah meunyoe lôn teumé lôn poh. Ka, watée lôn poh, le lôn poh lôn kheun. Nyoe woe peugah bak ma, peugah bak ayah, yue jak ma, yue jak ayah keunoe. Sabe meunan Teungku lôn poh. Meunyo lôn duek peutanggong jaweueb bak ma ngon ayah. Ku-eu hana trok-trok tang uroe nyoe, ka 18 thon ka idong dayah. Sang meunyoe geujak, sang mai kupoh sit. Meunoe mi ka mangat peubeuet aneuk neuh mi. Nyang pulom lagée aneuk neuh manyak ubenoe nyang cok-cok juara bunoe, nyan bodrek, ubat sakét ulée. Hai, nyan. Hana patéh umi ci neupeubeuet keudroe sigoe. Hai, aci neupeubeuet keudroe sigoe. Ideh na aneuk gurée lôn mi, até geupeubeuet keudroe, ka ibeuet dua goe, iduek aju teuh Quran. Até geupeubeuet keudroe keuneuk hana yai. Teuma tapoh-tapoh ka maté, teuma nyak binoe. Ka hana, iduek teuh Quran ka hana beuet lé. Tapi meunyoe tajok bak teungku, yai keu teungku mi, iseugan keu teungku aneuk beurhasil mi. Nyang keu jeuet neupeuyum teungku. Mi, neupeuyum teungku. Sabab udeuh that até kamoe mi. Uroe nyoe aneuk hana beureukat iéleumé na dua keujadian. Nyang peurtama, pakon aneuk hana beureukat iéleumé, kareuna teumeureuka aneuk ngon gurée. Peu até gurée. Nyang keudua, aneuk juga bisa hana beureukat iéleumé gara-gara ayah aneuk nyan geuteunak gurée. Ulang, nyoe ingat beugét. Pakon kadang-kadang aneuk nyan seumaté hana batak ngon gurée, tapi yah pernah geuteunak gurée aneuk nyan. Ingat, ngon gara-gara yah geuteunak gurée, aneuk-aneuk gadôh beureukat iéleumé teungku. Nyoe neuingat. Sabab na timbul tanda tanya ladôm, aneuk cukôp gét akai, cukôp gét akhlak, peue pasai aneuk lôn meunoe, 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 meunoe dudoe. Padahai, yeh, taseutôt, taseutôt, taseutôt. Ayah pernah geuteunak teungku nyang seumeubeuet aneuk nyan teungku. Lôn ka lheueh teumé lapangan uroe nyoe dua boh mi. Nyang peurtama, aneuk nyan hana beureukat iéleumé gara-gara até gurée weueh. Nyang keudua, aneuk nyan gadôh keubeureukatan ilmu kareuna ayah geujak teunak gurée nyang seumeubeuet nyan. Kareuna gurée aneuk nyan gurée geutanyoe, ureuëng syiek lôn beumuphom. Ulang, gurée aneuk nyan gurée geutanyoe. Pakon? Sabab aneuk nyan bak neuduek geutanyoe gurée nyang peurunoe aneuk. Nyang dasar droe tanyoe peurunoe jinoe ka geuduek gurée. Meunyoe meunan, gurée aneuk, gurée geutanyoe. Saboh teuk, aneuk gurée, aneuk geutanyoe. Ih, pane nyoe. Alah, salah peugah. Pane aneuk gurée, aneuk geutanyoe? Aneuk gurée cit. Aneuk gurée, gurée. Nyan nyang beutôi keu aneuk gurée, aneuk geutanyoe. Nyan beumuphom, na deungoe umi. Hai. Uroe raya, ureuëng nyoe aneuk miet ubeuet-ubeuet ijak bak gurée di. Droe na neujak. Bék neuseumulit. Kok hana neujak sabab kon gurée neuh keu nyoe, gurée aneuk, peutimambong ju. Geujak droe-droe geuba aneuk sigoe, kon keu péng hana galakée péng di teungku, na péng droe geuh. Sabab idroeneuh ya uroe nyoe, ata ka jak bak teungku, ka gadôh ôn 10. Nyan ban krit neuh. Igop meunyoe iteupeue Teungku meutuah, lé eu na i Bireuen, ureuëng-ureuëng nyang ka beuet-beuet dum. Lôn meusti lôn jak u Bireuen, adakala ureuëng laén, adakala tu dan sebagainya. Nyan ureuëng nyang ka muphom-muphom mi, geu-eu tanyoe jieb kupi, jieb ie, teungku jieb ie. Nyan geujak juga tunyok peugah bak keudè kupi, "Hai, nyan ata teungku teuh bak lôn, ka peugah ka lheueh." Pakon geuteupeue keuleubihan that-that jok seudeukah keu teungku. Teuma tanyoe kamoe hana meujeuet peugah até meuwoe gampông. Até meupeugah fadilah seudeukah keu teungku, geupike tajok keu tanyoe. Nyan ban muphom ureuëng bangai. Keujeuet lôn teulewoe jeuet teungku geuyue ceuramah hantom lôn peugah-peugah keuleubihan seudeukah keu ureuëng jak ié beuet. Pakon? Geupike teuk lôn lakée keu lôn. Kon mak, nyoe mak sama-sama. Jadi lôn mohon mak meutuwah ureuëng syik lôn berbahagia. Inoe kheueh mi, dari nyoe kheueh lahé aneuëk-aneuëk nyang soleh mak. Beureukat peungajian-peungajian ubeut-ubeut inoe aneuëk tanyoe ka jibaca Quran ka hayeue mak dudoe ijak bak dayah. Ijak bak dayah rayeuk mak, trok bak dayah rayeuk hana lé meujamé, kareuna ka lheueh geulatih, ka lheueh geupeunoh lé gurée-gurée tanyoe inoe mi. Nyang keu nyan mak meutuwah, tanyoe ujong maté mi. Ujong tanyoe maté mak. Lôn maté, droeneuh maté, ulama maté, nabi maté, malaikat seundiri maté mak meutuwah nyang tarek nyawöng. Mandum jeuet keu manyét. Oleh karena demikian ureuëng syik lôn sangat-sangat taharapkan watée tanyoe maté, doa daripada aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh lam agama. Akan han lahé aneuëk nyang soleh meunyoe kon hai mak meutuwah bak teumpat didikan agama, bak balée-balée beuet. Karena mak meutuwah beuneuteupeu, tu seuring neupeugah, benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, dayah, balai pengajian dan pesantren dan majelis taklim. Uroe nyoe maté dayah, uroe nyoe maté majelis taklim, uroe nyoe maté balai pengajian, uroe nyoe Teungku meutuwah gadôh Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe meunan meurupakan bak geutanyoe dayah na nyang pat, majelis taklim udeb, balai-balai pengajian udeb, mudah-mudahan Islam tetap jaya, khususnya geutanyoe di Blang Bladeh, umumnya Aceh. Mudah-mudahan mak ureuëng syik lôn berbahagia. Aneuëk nyang tajok bak didikan agama uroe nyoe membawa bekas kepada geutanyoe, jeuet keu aneuëk nyang soleh, nyang meudoa keu geutanyoe mi. Sabab le aneuëk uroe nyoe ureuëng dong mi meutuwah, tapi manfaat keu geutanyoe watée maté meubeuôk tan. Padub droe aneuëk na uroe nyoe mak nyang teuingat keu ureuëng syik watée ka meuninggai. Padub droe na aneuëk uroe nyoe i Blang Bladeh nyoe nyang geukeubah hareuta lé ureuëng syik tanoh blang kadang-kadang meureumpok padé 20 gunca, 30 gunca. Padub droe aneuëk na icok 2 gunca, sigunca keu mak, sigunca keu ayah, nyang 30, 28 tinggai keu jih. Lheueh iboh jakeuet mak meutuwah tinggai 25 keu jih, sigunca keu mak, sigunca keu yah. Baik ijok dayah maupun meulasah ataupun masjid ataupun keu aneuëk yatim fakir miskin. Padub droe na umi. Ikheun tajak jok jakeuet, tajak jok, kon jakeuet nyoe. Jakeuet teuka wajéb peuteubiet. Ho ka teungku, nyoe pat neubagi sa keu dewan guru empat. Sigunca padé, beutrok seudeukah pahala keu mak lôn nyang keubah tanoh. Nyoe pat sigunca keu ayah lôn nyang keubah tanoh. Lôn hana payah useuha, tinggai pula padé sagai tanoh geukeubah lé ureuëng syik. Padub droe na ureuëng? Padub droe na? Hana ngku, keudroe tagai tauek ngku peurumoh teuh. Keu ureuëng syik nyang ka meuninggai tan teuingat ngku. Nyoe uroe nyoe mi. Meunan si aneuëk uroe nyoe padub droe aneuëk na dikala mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai nyang seulalu baca doa. Hana mi. Hana mi. Hana mi. Bahkan uroe nyoe taeu na ipeuleumah lé eu bak gamba, bak ipeuék bak awak nyoe bak WA. Mak ka meuninggai umi. Malam meuninggai. Singoh uroe barô geuseumiyu. Iduek aneuëk geuniréng mak deungon meutuwah, HP imeu'en game. Imeu'en game bak ulée ma maté deungon. Bak ulée ma maté game imeu'en. Nyoe keujadian uroe nyoe. Maka jih mi meutuwah, aneuëk nyang soleh sangat tanyoe dambakan. Uroe nyoe jeuet mak hana that neupeureulée aneuëk nyan. Nyang neupeureulée lé droen aneuëk nyang tem puwoe raseuki keu droeneuh, aneuëk nyang tem bloe breuh keu droeneuh, aneuëk nyang tem ba droeneuh bak sakét, nyan nyang neupeureulée sagai uroe nyoe. Tapi ingat mi, dikala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aneuëk nyang taharapkan, aneuëk nyang selalu menadahkan tangannya, mengalir air matanya, mendoakan akan ibunda tercintanya. Selalu teuingat keu ureuëng syik di, selalu rhot ie mata teuingat keu mak ngon keu yah peujuangan beliau. Ngon beureukat mak ngon yah, aneuëk nyan beurhasil uroe nyoe. Ngon beureukat mak ngon yah, aneuëk nyan deuh ikalon donya. Sabe teuingat keu ureuëng syik di, walau ureuëng syik ka maté mak. Hana tuwoe-tuwoe, até na péng iseudeukah, ibloe seumén, jimeuseudeukah, ateueh nan ureuëng syik. Lheueh nyan aneuëk yatim isantun, ateueh nan ureuëng syik. Lheueh nyan malam-malam Jumat, kana malam Jumat malam mustajabah doa. Khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Tujoh, limong boh watée nyang hana geutulak doa lé Allah. Nyang peurtama Lailatul Jum'ah, malam Jumat. Nyang keudua malam Nisfu Sya'ban. Nyang keulhèe malam 10 Muharram, malam Asyura. Nyang keupeuet keulimong yaitu malam dua uroe raya puasa dan uroe raya haji. Mi, malam Jumat mak meutuwah hana teunang até lom. Malam Jumat hana puah até aneuk nyan mak. Meunyoe gohlom iteumé kirém oleh-oleh keu ureueng syik di. Meunyoe gohlom ék peuseunang ureueng syik nyang ka woe bak Allah mak, hana teunang até aneuk nyan mi. Meunyoe gohlom kadang-kadang sibok, hana iteumé baca Quran, weueh, meurasa weueh, bahkan teungoh malam na watèe teungoh malam ibaca Quran. Jimeudoa bak Allah. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Imeudoa ngon ie mata jroh, doa aneuk mustajab mi. Mi, ayah lôn. Doa aneuk geuteurimong mi lé Allah. Leubeh-leubeh aneuk nyang soleh, aneuk nyang na bak dayah mak. Nyang ka ipeubuet suroh peujiôh teugah amalan ibadah ka geuteurimong lé Allah. Ikli, "Ya Rabbi, neupeutrok pahala Yasin lôn baca nyoe keu ureueng syik lôn bandua meunyoe dua ka meuninggai ureueng syik lôn." Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe lam ileumèe droeneuh ureueng syik lôn gèt, ya Allah, neubri ureueng syik lôn meutamah gèt ngon beureukat Yasin lôn baca nyoe, ya Allah. Meunyoe ureueng syik lôn nyoe lam azeub kadang-kadang, ya Allah, kareuna dosa ngon droeneuh, ya Allah, neupinah azeub beureukat Yasin lôn baca. Nyoe aneuk mak. Nyoe aneuk mak. Nyoe aneuk. Susah tanyoe lam kubu keuneuk azeub ikirém Yasin. Malaikat lôn, piôh, éh aneuk ikirém doa. Nyoe aneuk. Nyoe aneuk mi. Dubna le ureueng ka woe lam kubu mak, peunyesalan luar biasa geukeubah aneuk hana manfaat mi. Uroe nyoe nyoe mak hana deuh ata nyan. Tapi watèe ka tawoe bak Allah, innalillah, sangat-sangat tadambakan doa anak nyang soleh. Sangat tadambakan mi. Ibeuet Yasin mak ie mata jroh. Deuh jaroe mak nyang tuha nyang peuak bu jih jameun. Deuh wajah ureueng syik nyang ka keuripot, walaupun gobnyan ka hana lé, tapi meubayang bak mata di. Nyang seulalu geusayang ateueh donya mak meutuwah. Ikli ibaca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Sampai habéh mi. Teukeudi mak ureueng syik hana gèt, kadang-kadang lam ileumèe Allah na azeub mi, geupeugah bak malaikat, "Malaikat lôn, piôh, éh aneuk ikirém pahala Yasin." Nyoe kheueh untông mak, untông aneuk nyang taba bak jalan agama uroe nyoe ureueng syik lôn beubahgia. Ureueng laén ka tuwoe mak keu geutanyoe. Hana lé teuingat mak, éh nujoh meunyoe na jak saweue mak. Aneuk nyang soleh lah nyang seulalu meunadahkan tangan, mengalirkan air mata, berdoa kepada geutanyoe mak. Han lahé aneuk soleh meunyoe kon bak didikan agama ureueng syik lôn nyang berbahagia. Oleh karena demikian mi meutuwah, han sép ngon baca Yasin, ileueng.